i ngahsa thuphate bek cianga, thupha i san ciang beka Pasian phat ding hi peuhmah lo inah, hih takah Lai Siangtho Pasian kammal in ama itna, hehpihna le ama thumanna hangin amah phat ding ci ngiat. Praise the Lord. Tua ahih manin tua Topa phat ding pen sun le zan kiciangtan lo ah i phat tawntung ding Pasian hi. Bang hang hiam cih leh ama itna le thumanna in ah bei hun nei ngei lo a, a thuman tawntung Pasian, a itna a kip tawntung Pasian khut bengin a pahtawi khawm ziahziah lai ding hiam? Tua ahih manin lawm aw, Pasian na phat ding pen 24 hour hi vaw na kici sin uh a khat ve. A Mangpau a na kici ngiat vaw. Topa minthanna ngah ta hen. Tang thumna, nang kong sap ciangin kei nong dawng a, na thahatna tawh kei nong thakhauhsak hi ci. Vitamin tam nek luat mana thahat hi lo hi ve. Topa hanga thahatte, praise the Lord. Lungdam bawl tak ciangah inn lamah bangci tha om ding duh lua, sa kine zo lo ciang sa nak nek luan sung pai in tha bei. Sihkhan tung lian ci maw. I thadimna, i thahatna pen maw, Topa kiang hi ve aw. Tuni pen tha a dimsak mahmah ding zo ak khawng ci i hawp khiukheu ni, i mucip kha mai mata. Topa kiang pan hong pai thahatna man eite tai tampi hong taipih hi. Mi teng hanthotna tawh hi leh zong maw, tawmvei sung bek e ve. A deng ciang amau teng mah hong phunsan thei mata. Hong hawmthawh, hong thapia teng mah in a deng ciang hong hawmthawh leuleu. A koici dan a le no zong a sekpi zong gol si le cih khawng om thei ahi ve. Sek tuamtuam. Hong sat kawikawi cih zong om thei. Ahi zongin na thahatna pen, na thalakna pen Topa hi tawntung ta hen. Amen. Tua mah bangin ahi Lai Siangtho Pasian kammal in ah na thahatna tawh ci, Pasian i thahatna tawh nang hong thakhauhsak. Tua ahih manin maw, ute naute, nang sep zawh dingte bek ngaihsun ciang lo ding, tua tawh nungta lo ding na hi ve. Pasian in na nuntak nang sepsak zawh dingte upna tawh pulak ziahziah ding, upna tawh kalsuan ziahziah ding na hi ve. Halleluiah. Nang a tawh hi peuhmah le koi ah mah tawh, ina inn kong zong khen i khen zawh loh hun tam peuhmah ding hi ven. Ko maw, ko innkuan a na na hi na mah tawh i cih ding tam peuhmah hi ve. Ahi zongin a Jesu liam a dam zo. Amen. Topa kei nang hangin a thahat hi veng aw. Nang hangin a thakhauh hi veng aw. Topa hatna, Jesu liam man ka damna hi. Jesu zawnnan ka hauhna hi. Kei tang ding thuakin nong sem zo na Mangpa Jesu hi. I damna Mangpa Jesu hi ve aw. I thahatna bulpi pen Jesu hi ve aw. Wa chicken brand tawh khawng hi kei ve aw. Halleluiah. Hei. Hei. I thahatna taktak Topa hi mawk hi. Cidam ngingei a maw. Ina mi ni mel khawng mu le san veuvau napi ina i sunglam i hawm gige khawng tam peuhmah ahi ve. Koi lam ni ei khawng ci le hang, Pasian min phat ni ei ci le i sungah lawpna om ngiat lo. Pasian kiang pan thahatna kisam ci ei. Topan tunin nang hong lok ngiat ta hen. Ei a hi leh bei pahpah, ei a hi leh tuantual pahpah, bah pahpah, ahi zong Topa ahi nak leh a bahsa nangawn tho kik ve aw. A opsa nangawn tai kik ve aw. Tuni in a kei bel a bahcip a opcip na cih leh maw, Topa nangmah kiang pan hatna tuni in a thakin a ka la hi. Halleluiah. Upna tawh nangmah kei Jesu nangmah zawngkhalna kei pen a hat ngiat ding cih pen um ngiat ding, pulak ngiat ding. Lawp mahmahna tawh khatvei awng ziazia lai ni, khat, nih, thum. Amen, amen. Halleluiah. Topa phat a na ot ziahziah tak ciangin a bei tha khempeuh Topa in ah battery bang hi leh mate, a pih 100. Halleluiah. 100 sangah a full zaw lai Topa kiang pan kha thang dim ziahziah ta hen. Topa aw, leitung khempeuh in na thuciamnate za khin ahih manin nangmah hong phat ding uh hi. Topa minthanna lian mahmah ahih manin amaute in Topa nasepna ziate la-in sa ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa lian mahmah napi-in amah in a neute don a, a kiphasakte ahih leh amah in gamlapi panin mu thei veve hi. Hei! Bang hang hiam cih leh Topa lian mahmah napi-in, Pasian hehpihna hi ve aw. Amen. Topa pen lian mahmah napi-in, Topa pen thupi mahmah napi-in, Topa pen kumpite kumpi, pasiante Pasian a lian pen hi napi-in, amah in a neute a cih nang le kei hong don Pasian hi ei. Hong nawlkhin het lo Pasian hi. Hong kimumawh bawl lo Pasian hi. Hong angvan tawntung Pasian hi. Amen. a niam penteng mun a mial pen sunga omte hong mu i Topa. A niam pen a i om laitak aw, tua itna tuamtuamte nang hong ban lo maw? Ahi zong Topa itna nang pen tual niam pen na hangin hong ban hi ve aw. Hei! Bang hang hiam cihleh, bang hang hiam cihleh Topa a lian mahmah Pasian in nang it cihtakin hong it hi. Bang hang hiam cihleh a lian mahmah Pasian in ah nang phawk cihtakin hong phawk a, nang hong vang a ngang van tawntung Topa ahi hi. Khut bengin tua Topa pahtawi ziahziah ding hi a. Halleluiah, halleluiah. A lian mahmah Pasian in a neu pen eite nangawn, i beh sung nangawn ah hong kiphawk khak lo om kha mah inteh. I khua sung nangawn ah, innkuan sung nangawn ah hong kiphawk khak lo om mah inteh. Mata, i pawlpi sung nangawn ah a tuamtuam i thanem vang laktak ciah kimu daudau kei ve. Ko innkuan sungah zong kei pen a tua ci in ah, pawlpi sungah zong kei pen hong kituam ko in ah, ka beh sung uah zong, ka lawmteng lakah zong tua ci in ah. Topan bangbang na cia tua bangin thanem in ah, na muhna khial mahmah nam laitak nawn in ah zong Pasian in nang hong it a hong ban veve hi. Hong don a hong hehpih veve hi. Halleluiah. Tua ciah tua Topa tungah ama itna hangin hong ban veve, hong hang ban veve Pasian hong itna hangin ah lungdam a Topa na pahtawi na biak tak ciangin na lungsim khempeuh na sun tak ciang Topan a lem lo khempeuh hong lemsak ding ahi ve. Amen. Nang sung mahmah a lem lo khempeuh Topa in ah hong operation ziahziah lel ding ahi ve. Mihingte in hih thei lo, Topan hih ziahziah lel ding. A man lo teng, hih lam teng thau deuh maw, hih lam teng, hih lam teng a sathau tam deuh maw, hih lam teng a bang teng tam deuh maw. Topa in ah Kha Siangtho in ah hong heuh ziahziah lel ding hi. Topan minthanna ngah ta hen. A neute amah in don. A kiphasakte zong Topan kimuhmawh bawl ci, mu veve ci maw kai ve. Hei! Hei! Tu khiukheu in ah, min lang thei sam lo, a yang ei pen a kuamah zong thusim tuan lo ci kha dai maw. Hihte thugen khawng zong bang hi lel, lasak khawng, i ci hun khawng. Ute naute, tua bangpi tawh Pasian bia i pai hun zong om e. Ahi zong Topan hong mu a Pasian hong hehpih veve hi. Halleluiah. Amen. Topan minthanna ngah ta hen. Tang 7na ah, haksatna tuamtuamte ka thuak ciangin kei nong kem hi. A heh ka galte kei tangin nong dosak a, na thatang tawh, na thahatna tawh kei na hong honkhia hi. Amen. Haksatna tuamtuam, bangteng haksatna tuak ding i hiam thei kei hang. I haksatna, i mualpite khat le khat zong kibang kei mah. Ahi zong tua haksatna tuamtuam i thuak laitakin ah zong Pasian in hong kem hi. Jesu in kei a hong kem hiam, a hong kem hi, ken ka thei hi. Halleluiah. A na, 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 pi hi. Sunin ning, na, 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 na. Kem hi. Amen. Tuang kem Topa khut betna pe ziahziah dih guai. Zak nop hiauhiau tak ei mah tawh. Ken a lot ngah lo hi lo, no teng sak za nuam. En sa leng no a kiza lo hi mawk ahi ve. Zak nop lua, i vekpi in khuai-a khat vei ding le hang. Ok. Tua manin haksatna tuamtuam i tuak tak ciangin, dahna limguam sung ka nawk laitak na cih laitak nangawn zong Pasian in nang tawh hong om khawm a, hong nusia lo Pasian hi. Pasian in kei hong nusia maw, Topan kei hong ompih nawn lo maw na cih khak le maw, Topan hong kem hi. Tua haksatna na tuak tak ciang Topan ah, en bangci lungkhamna khatpeuh tuak le, aw Topan kei hong mangngilh kha hi ta maw? Topan ko innkuan mahmah hong phawk lo kha hi ta maw? Ka lawmte uh kisamsam a, ei innkuan mahmah mah tawh a koici bang tenden kei mai, mai zen hi mai kei. Ahi zongin ah Topa in ah tua haksa na cihna sungah zong nang le na innkuan hong kem hi. Na tate hong kepsak hi. Amen. Nang na zi na pasal, na nu na pa ahi zongin ah hong kem. Ei kikem zawhna ci peuhmah leng, leitungah i tate nangawn na kem zo tawntung hi a guai, kikem zo tawntung peuhmah lo mah tawh. I angah i tawi nangawn tawmvei lusuksak khat leng na kawi lingleng manuai ve. Kei bang sian nuam, ya angah lum nuam mahmah i ciangah. Sian leng a ut loh tak ciang ua angah lumsakin tua kikal ei zong i mu man dektak zel mate. I pa ta kilumlet mang dek zel hi ve. Ei kikep zawhna hi peuhmah le hang ka laisa i accident i liam i bai hun khawng tam mahmah kha mai ve. I kisukkhial hun tam mahmah kha mai ve. Ahi zong Topan hong kem hi ve aw. Amen. A mial laitakin ah zong maw Topan hong nusia hi kei sang. Topan hong kem ahih lam tuni-in ah i phawk ding nakpi takin a kideihsak hi hang. Tua ahih manin mial ta leh vak ta leh lau ken, Topa nang ompih hi. Sang ta leh niam ta leh lau ken, Topa nang hong kem hi. Tua hong kem pan nang hong kem zo lo mahmah, amah pen a lusu lo Pasian hi mawk ahih manin, a bengngawng lo Pasian hi mawk ahih manin, mataw, seplah a nei lo Pasian hi mawk ahih manin ah, na haksatna khempeuh hong zawhpih ding, tua hong kem Topa in hong zawhpih ding i Pasian ahi hi. Khut bengin tua Topa pahtawina pia ziahziah ni. Amen. Topa in kei a dingin a ngaihsutnate hong tungsak ding hi. Upna tawh i pulak ziahziah dia tua pen. Khat, nih, thum. Topa in kei a dingin a ngaihsutnate hong tungsak ding hi. Amen. Halleluiah. Topa aw, na itna kip tawntung hi. Na sepsa na maban hong tun ta in. Koi guai tua a Lai Siangtho ta hong suaksak unla, i khut lamin ah upna tak tawh pulak ziahziah, ei le innkuan a ding pulak ziahziah ding hi. Halleluiah. Thum vei pulakna tawh study hun a zo ahi ni in ah, worship team te in ah amau mun hong la in Topa min pahtawi ziahziah ding hi hang. Okay. A lem kha pak hi a, kei lamah suak ei. Okay. Tang giatna maw. I vekpi in i khutte lam zihziah, lawp mahmahna tawh i lungsim khempeuh tawh pulak ziahziah ding hi hang. Khat, nih, thum. Topa in kei a dinga a ngaihsutna hong tungsak ding hi. Topa aw, na itna kip tawntung hi. Na sepsa na maban hong tun ta in. Topa in kei a dingin a ngaihsutte hong tungsak ding hi. Topa aw, na itna kip tawntung hi. Na sepsa na maban hong tun ta in. Amen. Khatvei lai. Topa in kei a dingin a ngaihsutte hong tungsak ding hi. Topa aw, na itna kip tawntung hi. Na sepsa na maban hong tun ta in. Amen. Khut bengin Topa kammal ei le innkuan a dingin ah kipsak in ah pulak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Topa min phatna nei khawm to ziahziah ni. Thai ngai hia. Pasian kammal mate eite a dingin ah, eite in i sap simsim in ah hong dawng den tua i Topa nei kha ahih manin ah eite pen mi hampha penpente hi hang. Amen. Amen. Tua ahih manin ah eite a dingin nisimin ah a hoih tawntung i Topa hi a, a lian tawntung zong i Topa hi a, eite a dingin bangkim ah a hoih den i Topa ahih manin ah i vekin ah dingto in i Topa pahtawi khawm ding hi hang. Amen. Halleluiah. Midangin mi genin nang kong ngah thei bek hi. Tun ka mit tawh nang kong mu hi. Ka bil in na hoihna ka ngahsa ngei hangin, tun ka khut tawh nang kong lawh hi. Nidangin, nidangin mi genin nang kong ngah thei bek hi. Tun ka mit tawh nang kong lawh hi. Ka bil in na hoihna ka ngahsa ngei hangin, tun ka khut tawh nang kong lawh hi. Topa hoih lua hi, Topa lian lua hi, a hoihna sin ung, Topa hoih hi cih na thei ni. Topa maitai ni, i maizum ngei lo ni, amah a bel mite a tawntung mi lungdam hi. Nidangin mi genin nang kong ngah thei bek hi. Tun ka mit tawh nang kong mu hi. Ka bil in na hoihna ka ngahsa ngei hangin, tun ka khut tawh nang kong lawh hi. Topa hoih lua hi, Topa lian sin un, Topa hoih hi cih na thei ding. Topa maitai ni, i maizum nei lo ding, amah a bel mite a tawntung in lungdam hi. Topa hoih lua hi. Topa hoih lua hi. Topa lian lua hi. A hoihna sin un, Topa hoih hi cih na thei ding. Topa maitai ni, i maizum nei lo ding, amah a bel mite a tawntung in lungdam hi. Na hoihna nisim nong musak, na hoihna simsuak ding hi kei. Na hoihna nisim nong lak ding, na hoihna la i sapsa ding. Na hoihna nisim nong musak, na hoihna simsuak ding hi kei. Na hoihna nisim nong lak ding, na hoihna la i sapsa ding. Na hoihna nisim nong musak, na hoihna simsuak ding hi kei. Na hoihna nisim nong lak ding, na hoihna la i sapsa. Na hoih hi Topa. Amen. Halleluiah. Na hoihna simsuak ding hi kei. Na hoihna nisim nong lak ding, na hoihna la i sapsa ding. Na hoihna nisim nong musak, na hoihna simsuak ding hi kei. Na hoihna nisim nong lak ding, na hoihna la i sapsa ding. Topa hoih lua hi. Topa lian lua hi. A hoihna sin un, Topa hoih hi cih na thei ding. Topa maitai ni, i maizum nei lo ding, amah a bel mite a tawntung lungdam. Topa hoih lua hi. Amen. Topa hoih lua hi. Topa lian lua hi. A hoihna sin un, Topa hoih hi cih na thei ding. Topa maitai ni, i maizum nei lo ding, amah a bel mite a tawntung in. Topa hoih lua hi. Amen. Topa hoih lua hi. Topa lian lua hi. A hoihna sin un, Topa hoih hi cih na thei ding. Topa maitai ni, i maizum nei lo ding, amah a bel mite a tawntung in lungdam. Topa hoih hi, lungsim khempeuh tawh. Hoih lua hi. Topa lian lua hi. A hoihna sin un, Topa hoih hi cih na thei ding. Topa maitai ni, i maizum nei lo ding, amah a bel mite a tawntung in lungdam hi. Te a thadim kicing a, muka lai bang khat tawh leng tawh hi. Amaute tai napi tawh lo ding uh a, lam pai napi kim lo ding uh hi. Topa muang mite a thadim kicing a, muka lai bang khat tawh leng tawh hi. Amaute tai napi tawh lo ding uh a, lam pai napi kim lo ding uh hi. Topa muang mite a thadim kicing a, muka lai bang khat tawh leng tawh hi. Amaute tai napi tawh lo ding uh a, lam pai napi kim lo ding uh hi. Topa muang mite. Halleluiah. Hih leitung a thu um mi sangte nuntakna sung i ngaihsut kik ciangin ah, Tua bang nuntaknate sung panin Topa mah bek genteh ni. Haksatna tung gualzawhna, thathang lungmuan ding hi. Topa bang mite a thadim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto in, amahte tai napi-in tawn lo ding uh a, lam pai napi-in gim lo ding uh hi. Topa bang mite a thadim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto in, amahte tai napi-in tawn lo ding uh a, lam pai napi-in gim lo ding uh hi. Topa bang mite. Oh, halleluiah. Topa a muang mite ahih leh Topa sungah lametna tawh nungta hi. Haksatna bangbang a tuak hangin, muvanlai vana lengto bangin, Topa muang mite haksatnate tungah Pasian Kha Siangtho tha tawh lengto, gimna tawlnate om lo, lungkham haksat buainate hong len zo nawn lo ding. Topa bang mite, hey! Topa bang mite a thadim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto in, amahte tai napi-in tawn lo ding uh a, lam pai napi-in gim lo ding uh hi. Topa bang mite a thadim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto in, amahte tai napi-in tawn lo ding uh a, lam pai napi-in gim lo ding uh hi. Topa bang mite. Halleluiah. Topa muang mite. Topa mah bek genteh ni. Haksatna tung gualzawhna, thathang lungmuan ding hi. Gimna tawlnate om lo, lungkham haksat buainate hong len zo nawn lo ding. Topa mah bek genteh ni. Haksatna tung gualzawhna, thathang lungmuan ding hi. Gimna tawlnate om lo, lungkham haksat buainate hong len zo nawn lo ding. Topa mah bek genteh ni. Topa mah bek genteh ni. Haksatna tung gualzawhna, thathang lungmuan ding hi. Gimna tawlna om nawn lo ding. Oh, halleluiah. Lungkham haksat buainate hong len zo nawn lo ding. Topa mah bek genteh ni. Topa mah bek genteh ni. Haksatna tung gualzawhna, thathang lungmuan ding hi. Gimna tawlnate om lo, lungkham haksat buainate hong len zo nawn lo ding. Topa bang mite a thadim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto in, amahte tai napi-in tawn lo ding uh a, lam pai napi-in gim lo ding uh hi. Topa bang mite a thadim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto in, amahte tai napi-in tawn lo ding uh a, lam pai napi-in gim lo ding uh. Topa bang mite, hey, halleluiah. Muvanlai bang kha tawh lengto in, amahte tai napi-in tawn lo ding uh a, lam pai napi-in gim lo ding uh hi. Topa bang mite. Amen. Halleluiah. Nangmah muang mite Topa, tawn lo, gim lo ding hong ci hi Topa. Amen. Oh, halleluiah. Pa, pa, pa. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kote dinna Jesu nang na hi Topa. Halleluiah. dinna Jesu suangpi, kipin kiling ngei kei. Jesu beng mitsuan den ning, tuihual tung lam ka pai ding. Lau ding bangmah nei nawn keng, Jesu in ka khut len hi. Gim le pam lungzinnate tuihual bangin hong nawk zong, ka dinna Jesu suangpi, kipin kiling ngei kei. Jesu beng mitsuan den ding, tuihual tung lam ka pai ding. Lau ding bangmah nei nawn keng, Jesu in ka khut len hi. A kin suangpi Jesu, keima dinna hi. Leitung haksatnate tung ka gualzo hi. Leitung a ukpa sang ka sungah hong pa lianzaw, na khempeuh a ukpa ka sungah om hi. Pam lungzinnate tuihual bangin hong nawk zong, ka dinna Jesu suangpi nangmah na hi Topa. Kipin kiling ngei kei, Jesu beng mitsuan den ning, tuihual tung lam ka pai ding. Lau ding bangmah nei nawn keng, Jesu in ka khut len hi. A kin suangpi Jesu, keima dinna hi. Leitung haksatnate tung ka gualzo hi. Leitung a ukpa sang ka sungah hong pa lianzaw, na khempeuh a ukpa ka sungah om hi. A kin suangpi Jesu, a kin suangpi Jesu, keima dinna hi. Leitung haksatnate tung ka gualzo hi. Leitung a ukpa sang ka sungah hong pa lianzaw, na khempeuh a ukpa ka sungah om hi. Tua a sungin tui hong khan hang, kileng lo, kisa kei ning. Huihpi tuihual khempeuh sung Jesu in hong ompih hi. Kua zu in hei, kua zu in tui hong khan hang, kiling lo, Topa nang sungah lungmuanna, khamuanna. Hei, huihpi tuihual khempeuh sung Jesu in hong ompih. Oh, Jesu nang hong ompih. Jesu in tui hong khan hang, kileng lo, kisa lo, thil Jesu nang hang, kileng lo. Huihpi tuihual khempeuh sung Jesu in hi ngettuah hi Topa. Aw nang hangin ah lau lo ning lo in ah om thei ngei Topa ci-in ah lungdamna ko khawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Huihpi tuihualte tungah Topa. Huihpi tuihualte tungah Topa nang tawh. Amen. Ka khut uh nang letsak hi Topa. Hey. Oh, ka Siangtho Pasian, na tungah lungdam ung ei Topa. Oh, oh. tawh ka hih nak uh leh Topa. Amen, amen, amen. Kihta kei ung ei Pa, nang tawh hih ding thupi penpen ei Topa. Nang tawh hih nak leh Pa. Nang tawh hih nak leh Pa, kizo ung ei Topa. Nang tawh hih nak leh Topa. Nang tawh kalsuan ding ahih nak leh Topa. Nang tawh piakkhiat ding ahih nak leh Topa. Nang tawh sepkhiat ding ahih nak leh Topa. Kizo ung ei Topa. Ai, halleluiah, Jesu aw. Nang tawh omkhawm peuh leng Pa. Huihpi tuihualte tungah Topa launa ding om kei mah ei Pa. Nang tawh hi ve aw Pa. Nang tawh hi ve aw Pa. Nang tawh hi peuh leng Pa. Sepzawh lohna ding om kei Topa. Kisia ngei lo ding Jesu nang hangin. Leitung a ukpa sangin nang le kei hong ompihpa vanglian zaw in thahat zaw hi lam. Tuni thakin i Topa neite lungtang sungah mun la ngiat ta hen. Hong thahatsakpa Jesu ahi a, kipsuangpi Jesu hi. Oh, halleluiah. Keima dinna hi, leitung haksatnate. A kipsuangpi Jesu, huihpi tuihualte lakah kiptakin, khotakin a tate hong humin, a tungah hong kingatsakin, puk lo hoi lo dingin hong len kipten nangmah Pasian kong neih manun lungdam ung. Ka dahna mun uah, ka natna mun uah, ka satna mun uah, ka lawhcin ka gualzawhna mun uah kote tawh hong lungdam khawm, hong dah khawmin, puk theih nading, hoi theih nadingte ah kiptakin a hong len kipten Pasian Jesu, hih lai munah nangmah kong liansak uh hi. Amen. Jesu, hih lai munah nangmah kong biakhawm uh hi. Amen. Halleluiah. Damlote tungah na damsakna khut hong zal ta in. Amen. Lametbei mite tungah lametna thak tu zingsang a thakin hong khia ta in. Amen. Oh, rima karama shalama. Amen. Amen. Leitung huihpi tuihualte in hong nawk kha ding a, leitung siatna huihpi tuihualte in hong nawk ciang, kote bittakin hong kem ding, hong kem khin, hong kem lai ding, a tawntungin hong tamasak lo ding Topa nang kong nei uh hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A kipsuangpi Jesu, keima dinna hi, leitung haksatnate tung ka gualzo hi. Leitung a ukpa sang, ka sunga ukpa lianzaw, halleluiah, na khempeuh a ukpa ka sunga om hi. Ka haksatnate uh, ka dahna, ka kahnate uh nangma min phatna in hong neisak Topa na tawh lungdamna kong ko hi. Amen. Halleluiah. Ka damnate uh Topa na, ka daupaina, ka lawhcinnate uh lungdam ko biakpiakna tawh hong laihsak, hong kheksak. Amen. Topa ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang tang tawntung ta in. Amen. Pahtawi ding pha ding a kilawm pen Jesu nangmah na hi hi. Lungsim tawng panin nang kong phatna uh, Amen. Lungsim tawng panin biakpiakna kong luina uh a namtui biakpiakna hong suaksak ta in. Amen. Dahna sunga omte hong hehnem inla, Amen. Damlote tungah damna thak hong guan ta in. Oh, halleluiah. Amen. Ka damlohna mun uah, ka dahna mun uah na maipha hong lak teitei nuam Topa nang bang kong neih man ka tungah, na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Halleluiah. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa na hi tawntung ta hen. Amen. Jesu nangmah kong bia uh hi. Amen. Kha Siangtho nangmah kong liansak uh hi. Amen. Pa aw, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Amen. Amen. A lianpen Pasian in a neupente nong don a, Amen. A lianpen Pasian a neupente nong phawk a, Amen. Oh, a khum penpen nong ompihna sungah, Amen. Na tate nong lungkimsak hi. Amen. Nong itna, nong hehpihnate a thakin nong pia hi. Amen. Ka neih lai hun khempeuhte uah zong nang hong kipulak lai ta in. Amen. Kha Siangtho aw, thu hong gen inla, la hong sa lai ta in. Amen. Ka Topa Jesu min suangin na khut kuang muanhuai sungah lungdam ko in hong kong kiap uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Khut beng khawm a hong khawm ziahziah in tua Topa pahtawi khawm dih. Halleluiah. Amen. Oh, rima karama sede de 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 rama sede de de rama. Pahtawi ding phat ding a kilawm pen Topa. Amen. Tuking ni ai le guai nakpi tak lungdam ei. Worship team te, musician te, a lamdangin Topa'n eite laizangah sathau hong nilhsak, hong zatsak, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hong lungkimsak zo penpen Topa itna hi. Halleluiah. I lung hong taisak zo pen, kha hong taisak zo pen Topa itna hi. Tuni nang le kei i biakpiakna sungah tua hong kiat nak leh leitung a hau pente hi hang. Halleluiah. Kha sungah hau pente hi hang. Tua hong kiat den nak leh biakinn manpha penpen hi den lian hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khai leh i pawlpi sungah dahna tuak ahi zongin ah, natna satna tuak ahi zongin ah, zato in ah om lai ahi zongin om ngeingai hi hang. Ahi zong tua bang munte nangawn ah zong i Topa'n a maipha hong lak nuam hi. Halleluiah. Tua manin ah Shalom nopna, haksatna sung zong i Topa'n daihna hong tungsak ding a, giautauna munah zong Topa'n hong ompihna hong kilangsak ding a, leitung i piak theih loh ama kiang pan hong pai, leitung mite piak theih loh ka nopna ngah ta un ci-in ah Jesu a nungzuite a piak mah bangin, damlo pipi mah in, dahna tuak pipi mah in i Topa'n nopna hong pia nuam hi. Halleluiah. I vekpi in i khutte lamto zihziah in ah, tua damna kim nopna kim i Topa kiang pan a pen muak khawm zihziah ni. Shalom ci-in a ngaih mahmah in hong khawm ni le, khat, nih, thum. Shalom. Ka bei lai. Shalom. A ngai zaw lai in. Shalom. Na nung na mai-ate shalom nopna nang le na innkuan sung tung ta hen, na kici lai vo le guai. Na kinuihsan hiuhiau un la. Topa hong piak khituite tawh na mel hoihsa ing, na kici lai vo. Ngaihbang semsemte na kici lai vo. Halleluiah. Amen. Amen. No bangci na sa uh tam? Ken Topa maipha i zon khop a, i Topa mai kisun khop kan a leitung a nuam om lo hi. Halleluiah. Five star hotel te sang nuam zaw hi. Halleluiah. Tua nopna Topa'n hong pia nuam den. Amen. Tua pen Topa'n hong kiasak den ding. Nakpi tak lungdam hang. Khai leh ZCA pawlpi ah a khatvei kong kikhopna hi ci i om khak zenzen leh khut lamsak masa ni. Hehpih takin kisuang lo takin na khut hong lam in. Zomi Christian Assembly pawlpi ah khatvei lian kong kikhopna hi, khat, nih om. A nung gual ah khat, nih, li. A nung lam gual thumna nih om. Khat, nih, thum, li, nga, guk. Om lai a guai. Hehpih takin hong dinsak vo le. Aw, hehpih takin hong dinsak vo. Aw. Pa Khaite nupa hi ei amau hi a. Pa Khup, i upa Pa Khup i tanu le tapate nupa maw, Australia pana hong pai hi inah, nute pate van dingah hong pai a, tate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Inah, tua lo, ya, Sia Tuang Pau zong mu inah, hehpih tak Sia Tuang Pau zong dinsak hen o. Khupina tawh mawk khawm ziahziah ni ei guai, nakpi tak lungdam. Tua ciang Sia Man Nuam Kangte lawmta hong ding leuleu, cimtak lo, Pasian tanu ta, Pasian tate hong ding to. Tua khit tak ciangin ah tuni nasia takin Pasian kammal tawh nawizu hong tulh ding Sia Ma Cing Nu hong ding to. Khut beng khawm ziahziah, khut beng khawm ziahziah. Na kidawn la, eite pen i kilawm mana Pasian tate hi lo. Jesu Khazih hanga Pasian ta taktakte, halleluiah. Pasian mi taktakte, Pasian maipha ngah taktakte. Tua tak ciang Pasian tate thupha ngah ta un ci-in ah i khutte zal zihziah in thumvei thupha paikhawm ni ei guai. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Nakpi tak lungdam sia siamahte. Tuni hong pai sanggam u le naute na tu kik vo le, nakpi tak lungdam ei le. USA pan, Australia pan, Kawlgam Myanmar pan, Malaysia pan hong kaituah in, ama khebungah nuam hong sasak khawm i Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Nakpi tak lungdam hang. A teek a khang, a teek a moi naupangte i vekpi a i zon a kibang i Topa maipha zong khawm i hih manin Jesu khephungah a kituah zelte hi hang. Halleluiah. Nakpi tak lungdam. Topa Pasian Aussie pan ahi zongin, USA pana maite ahi zongin ah, Kawlgam panate ahi zongin, Malaysia te i maban ciatciat ah a maipha hong ngahsak in hong ompihna lam nang musak ngiat ta hen. Khai le guai, tutum i thubulphuh bang ei ta guai? Pasian bang ei ta? Pasian maipha ngah kum. Tua hi tak ciangah khatvei ka khut kham lua na ci nai kei inla, nang pen Jesu hangah Pasian maipha ngah nu, Pasian maipha ngah pa hi teh. Halleluiah. Tua hi tak ciangah kisuang vet loin i pa hihna, i tangkona, Sia David in Bible study hong pia in, Topa hihna, Topa thahatna, Topa cihtaknate hanga eite pen ama min a phatte hi hang. Halleluiah. Leitung mite mai-ah pasiante mah ka tangko ding ci ahi ve. Tua hi tak ciangah i galpa Satan mai-ah mawkmawk ciah in a tui diat le lo. Kei pen Jesu hanga pa maipha ngah pa, pa maipha ngah nu hing cin. I galpa Satan mah zong i pulakna hi ding hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah i vekpi in ah pulak khawm i khutte lamto zizia. I lot ngah lai hia le, Pasian maipha ngah nu, Pasian maipha ngah pa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi, ka maipha ngah hun hong tung den hi ci ding. Khat, nih, thum. Pasian maipha ngah pa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Khatvei lai. Maipha ngah pa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Khatvei lai. Pasian maipha ngah pa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Khut beng kipsak khawm ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Maipha na pulak ciang mi mu vet kei o. Topa bek na en o. Halleluiah. Pasian maipha na ngah leh mi maipha zong ngah ngiat ding. Mi maipha bek na zon leh Pasian maipha na ngah lo ding. Mi maipha zong ngah den zo lo mai thei. Pasian maipha pulaklak ding. Halleluiah. Topa in i nu i pate maipha ngahsak ding a, nu le pate i tate maipha zong ngahsak ding hi. Halleluiah. I tate maipha ngah. Sia Lian Bawi dan a tate maipha ngah lo zelzel khong na om hia? Lungkia lo ding, Topa maipha ngah pa hing cin pulak zel ding. I tate khong deihsak lua, i maitai viuveu ciang amau hong maitai lo vat thei mate. Tua ciangah i tha bang na em dak thei ahi ve maw? Phamawh lo khat veivei. I tate maipha bek i zon le amau maipha zong tan mai thei. Pasian maipha pulaklak phot ding. Pasian maipha hong pai khit nak leh i tate maipha zong pai ding. Halleluiah. Nute pate khempeuh a thakin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Na mote maipha ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Naomi-te Ruth-te hong kigengen mate. Maipha thu vive kigen hi. Halleluiah. I vekpi a, tua hi ta ciang Pasian tate pen maipha ngah ngiatte hi hang. Topa maipha suan nuam a sa ngiat hi, Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Photphot a i nopsakna pen Topa maipha hi photphot ding. Tua sung panin ah i pusuah tak ciangin ah Topa in a kilawm a kituakin mihingte maipha, i boss-te maipha, i manager-te maipha, supervisor-te maipha Topa in hong ngahsak ngiat ding. Halleluiah. Nasem khempeuhte na mai, Topa in ama maipha bek hi loin na manager-te maipha, na makaite maipha, na boss-te maipha ngahsak ngiat ta hen. Na khasumte phung ziahziah ta hen. Topa sungah om hi mawk ahi ve tuate. Halleluiah. Khasum pun nading lunggulh in ah boss-te bang sandah pia in nasep kuan nuam lo, hong kihawlkhia suak khong tam mahmah hi ve maw? Tua dan lo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian nasem bang kingaihsun, citaktakin nang nasep ding teng sem. Topa maipha mah na zongzong. Sun tak ciang na boss-te maipha zon tanga na nasep, Topa nasep banga sem den peuh lecin, a hun a tun tak ciangin Joseph bangin ah Topa in kuamah khaktan zawh loh laptohna ngahsak ding hi. Halleluiah. Pasian mite i kalsuan nading pen tua hi ngiat hi. Topa nasem khempeuh, na boss-te maipha ngahna thusim, biakpiakna sungah Jesu khebung pan hong sinsak den ta hen. Halleluiah. Nuam mahmah, zang mahmah hi tua pen. Khai le, nakpi tak lungdam. Ina, tuni thuzaksakna khat nei pak ning maw? Thuzaksakna masa pen mai kha February ni 2 ni, khial keng maw tawh, siate khial lo maw tawh. February ni 2 ni pen pawlpi buppi picnic pai ni ding hi ina, makai khempeuh ina ka na gelgel uh a hun hoih pen hi ding hi ci ina calendar tungah ka na koih ngiat uh ahih man ina, 2026 Topa maipha ngah kum ah pawlpi buppi picnic pai ding. I lawm hia guai? I lawm hia? Tua hi tak ciangah off day na la khol ding, February ni 2 ni. Tentak ciangin ah siate makaite hong gel ding a, koi mun ah pai ding, koi teng ah kithuah khawm ding cih maw taw. Tua hi tak ciangin ah tua off day la khol ding cih Jesu min tawh a kizasak hi hang. February a den ni 2 ni pawlpi buppi picnic pai ding. Nipi ni khatvei zong off day na ngah kei vial le zong picnic bek hong pai sawm in. Hih lai munah lai pan zong a gengen hiang ei maw. Pasian mite tawh kithuah khawm ngiat ding maw. Tua ni pen i lawm i gualte zong gen in ah off day la kim in ah i vaihawm veve. Bus tam lua inteh cih lungkham vet ken. Topa in a hauhna hong zeksak ding hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang Malaysia dingah picnic pai tawpna zong hi mai thei. Topa in thupha pia ta hen. Nang paipai nuam lai maw? Na kiangah te gen inla, na paipai nop kei a le upna tawh amen khawng ngaihpipin pia ding na hi ve na ci o. Na gen o, na gen o. Malaysia pen picnic pai a cimtak kei om thei maw? Port Dickson ci den kei ning ta lua ing e ci zong om phial ding mate. Ning kei o. Tu zingsang kei Topa in innkuan a man kizaih kei. Koi kiselfish dih ni ci-in ah ka kizaihna uh a hang khat omsak ka hi ve. Innkuan kim khawng a biakinn i tun theih pen a ngeina hi peuhmah kei hi. Topa hong hehpihna hi cih Topa in hong phawksak lua hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a ngeina tawh kibang den pawlkhat om kha ding a, ahi zongin a ngeina man na tuat vet ken. Nungkum a picnic pai khempeuh tukum kikim nawn lo kha thei ding a, a leitung mahmah zong kikim lo kha thei ding a. Tua ahih manin ah mi siangthote tawh kithuah ding kei bang lawm mahmah ing. No cihcihna munah Pudu ulu na ci uh leh zong pai ding hi mai. Lawp taka maw. Biakinn a zangkhawm ni na ci uh leh pai ding. Port Dickson na ci uh leh pai ding. Ei, i vekpi in hotel a tung ni na paikhawm ngeingai ni na ci uh leh pai veve ding. Lawp cih taka lawp. Tua ahih manin ah Topa Pasian in picnic ah zong cidam ludam takin hong kimukhawmsak henla, vai haksa vai nawngkai om lo dingin Topa in mimal khat kim thupha pia ngiat ta hen. A nihna thuzaksakna hih nei pak ning in ah i lai ip kang maw. I lai ip kang kawngta om in ci-in ah, na makhanna neihsa tawh biakpiakna, Paikhiatna lian 23 a neu 25, 26. Note in keimah nong bia ding uh a, ken na tuite uh thupha pia-in, na ante uh thupha ka pia ding a, na gante uh ka pungsak ka khangsak ding a, note lakah natna ka lakhia ding Topa in ci ngiat. Halleluiah. I neihsate pen Topa in kalh mana piak hi kei zaw henla, i nuntakna nak Topa hi mawk ahih manin, i lungdam thuhkikna, lungdam koh biakpiakna lai hi ta hen. Halleluiah. Tua biakpiakna sungah thupha om hi. Tua ahih manin ah na makhanna nem kicin a min om hi. Na manihna sawmah khat, mission, itna banzal, Khazih aituam, talent, anpal, street ministry a ding a mun awng nawn lo, ciah kiat thei nawn lo maw. Tua nidang ciah i lep kik a leh, tua khit tak ciah thunget thupi kici in ah a nuai-ah thungetna, tukum sung limlim gam thumna ka len loh phamawh ding hi na cih leh na at in maw. Na lunggulhte ki-at thei. A diakdiak in ah full time te siate in ah nai 9 le a lang in ah zum khat a kituah zel ung a, upate siate in ah hih tengah thunget thupi om ei ci-in ah lai hong pia in ah ko zingsang nai 9 le a lang in ah hih sunga ki-atte thungetna hong phawk hi ung. Hih pen kal khat sung hong phawk ding hi ung. Tua khit tak ciangin ah a nuai-ah innvak thunget kici in ah Tuesday, Thursday, Friday ki-at in ah tua lai munah nangman hun penpen man na pia lecin maw, man na pia lecin, tua lai munah siate in ah no hong contact ding a, no nai bangzah in man ding, bang hun a man ding ci-in ah inn sik tektek na deih leh nasepna sai khawng ah zong kisik pak thei maw. In an vak kul sese lo. Na vak nop leh lah kingah lua. Ahi zongin ah an vak ding tawh vaisah lua i ci-a thu i nget khop loh sang, na lunggulh nak leh hong gen in, niangtui bang kong taih zaw lai ding. Halleluiah. Na nasep nang sam lecin, coffee dawn khawm ni ei ci dingin ah niangtui bang dawn khawm dingin ah thu ngen khawm ding maw. In ah a nuai-ah address cih ki-at in ah tua khit tak ciah phone number, na phone number na at lecin tua tawh hong ki-contact thei ding maw. Tua ahih manin ah tua khit tak ciangin ah a thumna ci ni in ah thuzaksakna hih lai ip kang mah i pawlpi ah bawm tuamtuam nei ahih manin ah sawmah khat, tua khit tak ciangin ah mission om hi. Na sawmah khat ding pen mission ah mawkkhiat kei in. Sawmah khat pen sawmah khat hi a, mission pen mission hi. A nuai-ah Khazih aituam a tuam hi in, talent met a tuam hi in, donghu a tuam hi in, itna banzal a tuam hi. Tuate nang kizawh dan khasum na san ciangin sawmah khat pen sawmah khat ahih man zuau kigen thei lo hi ci mai ni ei maw. Na khia ding cin a, mission pen pek khat na cih zong pek khat hi pah ding a, pek nih na cih zong pek nih hi ding a, a nuai-ah itna banzal pek nih pek thum hi ding na cih leh nang thu thu hi tuate. Tua khit ciang Khazih aituam talent met. A diakdiak in ah nupite in ah talent bawm hong hawm in ah khangnote in Khazih aituam bawm hong hawm hi. Tuate na lempak kei leh zong hih sungah na khia lel lecin a hangin a den ciang thungetna ki-ap tangtang ahih manin mi khatpeuh tungah ho hih na ciaptehsak ho na cih sangin ah ken hih lai munah pulpit siangtho tung pan i ap ciatciat ahih manin ah sumpi bawm mah khia lecin i Lai Siangtho zong hong paipih in ci ngiat ahih manin ah hih pen thupi hi maw? Tua ahih manin ah tua kheng suk ngiat inla khangnote in ah ko Khazih aituam bangzah hong tung a ci-in ah den ciangin ah upate kiangah amau zong sabuai khat tawh na tu zel uh hi. Khangno makaite, nupi makaite zong talent met bangzah hong tung hiam ci-in ah amau zong na tu in ah sabuai khat ah na saziante hoih takin ah hong bawlsak ding uh hi. A tawp tak ciangin ah upate siate in ah khut kilenin Topa tuni biakpiakna hong kilui pawlpi mite in ci-in ah na simkhawm in ah lungdam kohna na nei ung a thupha piakna a bawmte na hawm diamdiam in mate, a bawm om zahzah na hawm diamdiam in ah thupha piakna hong nei zel hi ung. Tua ahih manin ah tua i piakkhiatna tawh kisai ken thuzaksakna zong gen pakpak lo ahih manin a tel lo khat le nih i om khak leh ci-in ah i tel dingin ah tua tuni thuzaksakna hong nei ing. Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. In ah nakpi tak lungdam. Tua lo, tua kipan a banban maw taw thuzaksak nading a kul kitangsam om lai leh sia siamahte ahi zongin ah upa makaite hong zatsak henla, Sunday school naupangte zong hong ngak ta ahih manin ah Sunday school naupangte hun pia masa ni maw taw, tua khit tak ciang choir te hong zom henla. Khutbetna tawh i suai tawnte, i tanote Topa hong piak thuphate muak khawm ziahziah ni ei. Hong pai ziahziah vo leh cicilikte. Maitai, maitai. Topa mite maw, na sia lua. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicik, na khempeuh hoih, na khempeuh kicik, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicik, na khempeuh hoih, na khempeuh kicik, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Ka nuntakna ka lungngai a, hih ciang hong tun Topa na hi. Ka nuntakna bup a nei pan, ka mailam ding gelkhin zong hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicik, na khempeuh hoih, na khempeuh kicik, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicik, na khempeuh hoih, na khempeuh kicik, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Lungdam maitai na nong pia hi, leitung zawhna Church Choir te khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. Leitung mit tawh piang thei ding om nawn kei, ci le sa tawh ngaihsutna cin zo nawn kei. Topa sep theihna kiciangtan kei, hong hehpihna le itna hong nei kei, amah tawh hih le na khempeuhte piang thei. Mihing lam pan sep theihna teng bei, leitung mit tawh piang thei ding om nawn kei, ci le sa tawh ngaihsutna cin zo nawn kei. Topa sep theihna kiciangtan kei, hong hehpihna le itna hong nei kei, amah tawh hih le na khempeuhte piang thei. Ukna tawh kalsuan leng, ukna tawh mainawt leng, i up i muan kamsang khempeuh nei a, lametnate kim bang a zin hang, Jesu hangin sun ni bang hong tang, lungsimna pumpi ki-ap leng, lungkhamna dana khempeuh veng, upna tawh hangtakin kalsuan leng, Topa hong thuciamnate muang leng, ei a ding na khempeuh piang thei, Jesu tawh na khempeuh piang thei, upna tawh kalsuan leng. Mihing lam pan sep theihna teng bei, leitung mit tawh piang thei ding om nawn kei, ci le sa tawh ngaihsutna cin zo nawn kei. Topa sep theihna kiciangtan kei, hong hehpihna le itna hong nei kei, amah tawh hih le na khempeuhte piang thei. Upna tawh kalsuan leng, upna tawh mainawt leng, i up i muan kamsang khempeuh nei a, lametnate kim bang a zin hang, Jesu hangin sun ni bang hong tang, lungsim ka pumpi ki-ap leng, hong thuciamnate muang leng, ei a ding na khempeuh piang thei. Jesu tawh na khempeuh piang thei. Lametna teng cing bang a zing hang, Jesu hangin sun ni bang hong tang. Lungsim ka pumpi ki-ap leng, lungdamna dahna khempeuh veng. Upna tawh hamtakin kalsuan leng, Topa hong thuciamnate muang leng, ei a ding na khempeuh piang thei. Jesu tawh na khempeuh piang thei. Upna tawh kalsuan leng. Topa minthanna hi ta hen. Zaknop takin ah phatna hong pia khangnote khutbetna pia lai ding hi hang. I Topa in i khangno teng zatsak hen la, leitung bup khangno tampi takte in etteh ngiat dingin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Nakpi takin lungdam hi hang. Nungkal a kong gen thuzaksak khat hong behlap ning in ah, i Topa in i cell group khat hong behlap lai hi. Amen. Pandan Padana veng sungah, nidang in ah inn nih panin ah a kipan in ah tun inn kua bang Topa in hong khangsak in ah, tua inn kua ahih theih leh ei i cell pen inn giat a phak leh a lang mate, li li ta khen ding i cih ahih manin ah, in ah amau a lang mate, inn li inn nga cih bangin ah kikhen in ah, cell a khat pen ahih leh bang hiam cih leh, Gilgal, tua cell lui pen Gilgal hi in ah, Nu It Lun in hong makaihsak ding a, tua thak a min i vawh pen ahih leh Goshen mate, tu kal sungah i simsim Lai Siangtho, Israel mite in Egypt gamah a limci mahmah lo te hi zong mate, a nopci mahmah leitang munte a na ngahna, a na piakna mun ahih manin ah Goshen cell group khempeuh Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. No zong a thak ahi hangin ah Topa in no a dingin ah na lungdamna uh, na kipakna uh, Topa hoihna na muhna hong hisak ngiat ta hen. Amen. In ah i piakkhiatte apna nei nuam hi hang. In ah a kaikhawm ding teng pai hen la, Topa tungah i lungdamna zahzah i khut sungah humkhawm in ah, i sawma khatte hi zongin ah, mission sumte, Khazih aituamte, talentte, itna banzal ahi zongin ah, anpalte hi zongin ah, street evangelist a ding piakkhiatnate khempeuh Topa in amah minthanna hong hisak ngiat ding hi. Amen. Tu mahmah i khiat ding sumpite en dong hu in ah zang in ah, tu laitakin ah eite bangin ah hong kihel thei lo, dam lote, zato inn tungte, kimat kihenna tuak zat, thong in ah omte a kipan in ah, tua i khiat lian sumpite upa makaite in hong vaihawm ding, hong gel ding a, amaute tungah Topa itna a muh ngiat nading, Topa ompihna, eite in i itnate mate i lakna ahi hi. Amen. Mailam ah zong eite tampipi a piakhia zo ziahziah lai ding Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni Pa Khing tawh pulpit hong zem a tapa Sia David ahi zongin ah, Nu Niang Tawng Topa in thupha hong piaksak hen. Pak bangin ah Topa in etlawm no suah dingin ah thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in ah i piakkhiat dingte khut sungah ap khawm in ah thu ngen ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni in ah nangmah biakpiak nadingin ah kong keng uh. Nangma kiang pan hong pai Topa thupha tampite sung panin ah a hoih pen dingin ah Topa, sumpite, sawma khatte, Khazih aituamte hi zongin ah Topa, talentte ahi zongin ah, itna banzalte hi zong, antang phamte hi zongin ah Topa, street evangelist a dingin ah piakkhiatnate a kipanin ah Topa, piakkhiatna kimah thupha om ahih lam Topa na tate nuntakna sungah hong musak inla, a kibang lo nuntakna, ompihna, lamlahna teng ngahsak ngiat ta in. A sep a bawlna ah Topa thupha omsak inla, Joseph-te, Daniel-te na ompih bangin ah Topa, mi gam mi lei hi mah ta se leh Topa, kumpi za, Topa, makai za ahi zongin ah Topa, thupha, hauhna thupha, lawhcinna thupha, amaute nuntakna hong kimusak ngiat ta in. A sumnakte uh Topa hong khangsak inla hong pungsak ngiat ta in. A khasumte uh khang ngiat ta hen. A nithate uh khang ngiat ta hen. O Topa, khiat ding a nei nai lote zong Topa, nasep a nei nai lote zong Topa, nasep hoih pente hong piaksak inla, pu hoihte, lawm hoihte le Topa, khasum hoihte, awpte hoih pente tawh hong kituaksak ngiat ta in. Nangma maipha a muhna hong hisak ngiat ta in. O Topa, sumlut a nei lote zong Topa, sumlut muh theih nading sumnakte hong honsak ngiat ta in. Nangma maipha ka muhna hong hisak ngiat ta in. Topa, tua bek tham lo, tu laitakin ah kote laizang kihel thei lo, dam lote hih munah ka phawk uh hi. Na tate omna munah na ompih ngiat ta in. A beisa in ah zato inn tungte zong Topa, cidam takin ah inn lam zuat theihna thuphate hong piaksak a, cidam siangnate hong ngahsak ngiat ta in. Na tapa Suan Mang hi zongin ah Topa, Peter-te unau hi zongin ah Topa, ka phawk khak loh tampi tak Topa, naupangte tungah zong om ahih manin ah, nangma liamma khut in na tate hong lawngdamsak ngiat ta in. Thahatna thakte hong piaksak ngiat ta in. Topa, damlohna hangin ah Topa, inn lam zuan ding na tapa Ning Sian Khai Khai Boih zong Jesu min thupha ka pia uh hi. A gelna khempeuh Topa, nangma deihna bangin ah tangtung henla, nangma ompihnate na ngahsak ngiat ta in. Nasep nei lo na tapa Lian Pu zong nasep hoih pente hong piaksak ngiat ta in. Dahna tuak na tapa Pa Khan Sawm Kim Pa Kim zong Topa, a sanggampa, a upa nusiatna hangin ah Topa, a dahna kahna khempeuh a khitui nulsak in ah, nangma kiang pan hong pai Topa, hehnepna kicing ngahsak ngiat ta in. Topa, lungdam ung. Tuni-in ah Topa, kote laizang kihel thei lo nasemte zong a sepsepna munah thupha om ngiat ta hen. Nangman na ompih inla Topa, nangma maipha na musak ngiat ta in. Kong keng uh sumte nangma khutkuak mun ah na ap in. Jesu min suangin lungdam ko-in thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Lo sungah ante min kim zo, biakinn sep thei ding om a, ngai dih ve, Pasian in hong sang, tua ante an la dih hi. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauhna zong ken, Jesu min suangah na sep leh, khangno khut nang ngah ding hi. Topa in nang hong koihna mun neu in kuaman thei lo hang, hong koihpa hangin thupi hi, aman hong mangngilh ngei lo. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauhna zong ken, Jesu min suangah na sep leh, khangno khut nang ngah ding hi. Na pumpi hong zawng khan ta dia, sep zawh lo hun hong tun ciang, thungetna tawh Topa ading kalna sin thei lai ve le. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauhna zong ken, Jesu min suangah na sep leh, khangno khut nang ngah ding hi. Leitung haksatnate nusia, i nasep i zawh khit teh, Amen. Sunday school te ahi zongin ah, choir, church choir ahi zongin ah, i piakkhiatna, i biakpiaknate, Topa hoihna, Topa minthanna i muhna Topa in suaksak ta hen. I sound system pen hong mit zel in ah, i vekpi in ah a kituakin khat, nih, thum lem in cia ci khawm ni. Khat, nih, thum lem in cia, Jesu min tawh. Amen. Khat veivei sound system khawng hong siat cia, ei a theih loh taktak kibuai sen mate. Kei bang Sia Mung Lek pen na en phei zel sen ah maw taw. Sia Mung Lek zong kisuang lo dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ei deih bawl hi mawk lo hi ven maw taw. Hong lem ding hi. Khai le, Siamah Zam, nau na cing kei kha le amah zong mate a taw zong khawng na zeze tak a an cin ah, nau apna nei ni in ah maw taw, Sia David te, Siamah Zam te tung pan ah i ngah Lia Phobi Mawi Sian Nuam. Khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. Nakpi tak lungdam hi hang. Topan, huih, Sia David in huih mut ding nangawn a phal lo hi in maw. Nau nei deuh tak ciangin ah na tawi uh leh zong kidawm takin na tawi ding. Khut langkhat kiak hong bek tawh na tawi lo ding maw. Tua ciangin ah, tua hi tak ciang a kidawm takin ah na hih khiankhian ding. Hong phuak uh in ah, Rom a lian 16 a neu 1na le 2na kimu in ah maw, a Lai Siangtho hong sim ning, ama ding zong hi pah ding cih deih hang ei. Rom a lian 16 neu 1 pan 2, Kenkhria khua a om pawlpite lakah na a sem, thu-upna sungah i sanggamnu Phobi pen mihoih mahmah khat ahihna thu note theih ding ka deih hi. Amah pen keimah a kipan mi tampi a dingin lawm hoih mahmah khat ahih manin, Pasian mite in a hih dingin a kilawm ahih mah bangin, Topa thu sungah mihoihin na sang unla, note huh ding a kisapna khempeuh ah hoihtakin na huh un. I simkhiat a kammal Topa in tuni in ah Phobi Mawi Sian Nuam a dingin ah thupha hisak ta hen. Hih Phobi pen Paul uh a support ngiat, sum le pai tawh a huh ngiat, Paul uh nasepna pawlpi ah pawlpi makai khat zong hi ngiat hi maw. Numeite pawlpi makai hi thei ken cia cihte pawl om leh hihte khong hoihtak na kan lecin uh, amah pen deacon ahih kei leh servant cia a kikhia hi in ah, thukhun pawlpi masate lakah pawlpi makai khat a kial in, bek tham lo in ah sum le pai mahmah tawh zong Paul uh i ministry pen a huh a panpih ngiat nu hi cih tua hih lai munah a tomkim in kipulak nuam hang. Phobi a khiatna bel siangtho vangtang cihna hi ngiat hi maw. Siangtho vangtang in ah Mawi Sian Nuam tuni in ah ap ding hi hang ei maw taw. In ah nakpi tak khutbetna tawh nasia takin ah Sia David te nupa, Sia David te innkuan, Sia David te innkuan. Mah khawm sia ni. Pa Thanga, Pa Thanga in man kizaih ding, man kizaih ding ci-in Kawl service ni a maw, Pa Thang Bawi in ah, Kawl service ni a ciang a, Sia David maw, Sia David, Sia David ci. Tuni in ah Sia David te innkuan hi mate. Topan mawtaw thak, tapa, tanu thak mate, tanu thak pia. Nakpi tak lungdampi hi hang, halleluiah. In ah Sia Lian Bawi zong Topan mawtaw second hand thak lilek pia khin ta maw. A kithoh nai lo bek. Sia Thang Tate, Sia Mah Cing Nute zong pia lai ding, halleluiah. Pawlpi sung zong Topan hong behlap ziahziah lai ding hi. Khut bengin kipsak khawm ziahziah ni. Amen, amen, amen. Hihte pen Topa hehpihna maipha i ngahna i sanna hi mawk ahih teh maw. Kisaktheihna cih lam bek hi loin Jesu i kisaktheihna a sim hi hang e. Amen. Nakpi tak lungdam hang. In ah, amau zong buai mahmah in ci-in ah, nau inn a pai inn nuai ah dawn kul mate. In ah tua lai munah hun lap khong a kong kihon kia le zong na telsiam mahmah un. Ko nau nente pen bel siang gen leng, nau ngente sang i ta kikhual zaw hi maw. Nong kikhual lo ci nai lo maw. Tua hi tak ciang Siamah Zam bek bang nom leh hih nusia ngam lo ding e, ai na. Hih nusia liang a kong khang hon ding pen bangci dia kiphal lo ding e cia maw. Na ngak pak un hong kici leh, kitelsiam ding. In ah tua Sia David mah nong tawi lel hen la maw taw. Hang in ah i nau i neih ciangin ah i siate tawisak hi hang maw. Ken apna, khut ngakna kong nei ding a, no zong hehpih takin ah na khut hong zan un la maw. Phobia, Mawi Sian Nuam, a min neu in bel Sian Nuam ci-in ah maw taw, deih mahmah pi le pute in ah phuahsak ahih manin ah tua apna nei ni. Na khutte hong zan unla, Fopi Mawi Sian Nuam ap khawm ni leh. Halleluiah, Topa Pasian, tuni-in ah Fopi Mawi Sian Nuam, tuni-in ah khutkim khekim bilvak mitcim in ah na pulpit siangtho tungah tuni-in hong piapa nangma khutkuak sungah ap kik thei dingin hun manpha nong piak manin Topa na tungah lungdam ung. Topa, Fopi Sian Nuam a nu gil sungah a om lai-in ah Topa, nekkhelh dawnkhelh theihnate ahi zong accident theihnate lakah a nu mahmah zong nong cin nong kepsak manin lungdam ung. Ka thungetnate hong dawngin khutkim khekimin bilvak mitcim in ah nong piaksa tano hong musakin ka cihte uh tuni-in pawlpi buppi mai-ah muh theih lawn theih dingin thupha nong piaksak manin lungdam ung. Fopi Mawi Sian Nuam, aw Topa, na kammal Rom sung om mah bangin ah Pa Pasian, thukhun thak, thu um masate adingin mi manpha, mi muanhuai, pawlpi le Khazih ading na mi siangtho Paul uh ading mahmah in ah a support, a sponsor a suah ngiat mah bangin ah a nuntak sung tawntungin ah pawlpi le Khazih adingin, aw Topa, nangma mite adingin thupha suak ngiat ta hen. Sum le pai mahmah tawh zong, aw, support in sponsor a pia zo ngiat suak ta hen. Nu le pate kipahna lungdamna, pi le pute kipahna lungdamna, Khazih nangma lungdamna angtanna suakin na maipha a ngah Topa na tanu hisak ta in. Vantung tuuno laibupi sungah a min kigelh in ah leitungah a nuntak sungin ah khamangthang mi tampi takte, aw, nangma kiang hong tunpih zo dingin thupha hong piaksak ta in. Jesu a pumpi le a lungsim a kibangin khang a cih mah bangin ah Topa Pasian, khan hoih khan manin khang henla, nangma minthanna, na vangliatna kilatkhiatna tanu manpha, nangma mi manpha suak ta hen. Jesu min tawh thupha pia in ah hong piapa nangma khutkuak muanhuai sungah na minthan nadingin kong ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Nakpi tak lungdam hang ei leh. Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa'n thupha hong piaksak hen aw leh. Tuni Lai Siangtho, oh, sorry. Ina a mangngilh sa lian ing ei. Siamah Kim, nakpi tak lungdam. Na kei bih zum khan bang ning ka cih bang man lo ka hih cianga lawmten nang tawisak lian ina lungdam mahmah ei. Khutbetna na pia vo leh. Pasian kammal hua tengah om ei. Nak lungdam mahmah hang ei leh, Topa'n thupha hong pia hen aw leh. USA tun uh tak ciang, Aussie tun uh tak ciang, Malaysia ka ki-ap lai-a ka Lai Siangtho pen koi a koih na hi vuam nu, pa na ci ngiat ding mate. Tua dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kei leh na cimtak nai kei unla, Siamah Cingnu zong a tawh zekei ta in cina mataw, na sia lua ina. Pawlpi sanna i neih kul, pawlpi member maw, tuni mi 34 Topa'n hong puak hi. Khut beng ina lungdam ko khawm ni ei guai. A min kong sap masaksak hehpih takin a om thei teng pulpit tungah hong pai vo leh. Tangpau It Lian, Kan Sauzang khua pan hi ei. Zogam bup khuate zong thupha i piakna hi pai maw. Topa'n i gam i leitang damsak kik ngiat ding. Gam thumna pan pai kik ding hi hang ei, zuan kik ding hi hang ei. Pa Nang Sum Mung, Nu Cing Lam Khawm, a zi a tanu Liaman Sian Nuam. A banah Tang Gin Sian Muang, Mua Muang, Ngen Nung. Tua khit tak ciang a banah Pa Do Lam Muang, Muangpi, Valvum. Nu Nuam Lian Cing, Kah Ngen, Pa Kam Khen Thang, sorry, hihte na simkhial kha ngei mate. Ina, Nu Cing Bawi zong amah a thak a ap ding dan hi hang ei. Hong pai le lo lawm, pulpit ah upna tawh hong sik phei ziahziah inla mataw. A banah Tang Sian Za Khai, Mualbem. A banah Tang Sum Lian Pau, Pangsak, a nau Lia Sian Muan Huai. A banah Lia Man Khan Nem, Pangsak. A banah Lia Esther Man Khan Nuam, Pangsak, a nau Tang Sum Khen Mang, Tang Lang Sian Khai. A banah Tang Cin Suan Dal, Vangteh. A banah Pa Lian Khat Khai, Vangteh, Tang Lang Sian Khual a tapa. A banah Tanglang Sian, oh, sorry. A kibang hi e mate i gel pen. A banah Thang Sian Mung Ngalbual. A innkuanpihte Cinglam Suai, Thang Sian Mung, Vung Sian Zun, Cing Sian Nem Hoi, Mang Sian Cing. A banah U Cin Sian Mung, a kiat dan a ngat hi ei maw? U Cin Sian Mung, Ngen Nung, Nu Cing Lam Niang, a innkuanpihte Cin Sian Hoih Cing. A banah Tang Khen Khat Piang, a banah om nawn kei leh. Ei teng bek maw? Ka lai sai. Hi inah, hehpih takin ah thu i kingetsak ding zong hamsa mahmah i tak maw? Nu Dim Bawite zong hehpih takin pai mai ve vua. Nu Dim Bawite innkuan maw taw. Zato a nau ICU a om lai pen maw taw. Tuni inah tua zong thungetsak kawm hi pah ni inah, a lawmpa, a sanggam Mawnte hi inah, amah a lawmpa zong ang kiap thak suak mai ding ahih teh maw? Hi inah tua amau zong thupha piakna nei ni maw? Khutbetna tawh mawk khawm ziahziah lai ni ei guai. Hehpih takin ah siate, upate hong pai un la maw taw. Sia Tuang Pau in ah zong huh o, hehpih takin ah mate, Sia Tuang Pau zong huhna ngen ni ei. Hong pai un la, nakpi tak lungdam. U Aung Mu maw, amau nupa Dim Bawi tawh nupa hi inah, nau khat, Zelpi. Tua khit tak ciangin ah kal thum a phakin nau pen tu laitak ampang zato a maw? RSV tu laitak natna minthang ci ni hei. Naklahna nei maw? Nau neute naklahna nei inah tuate pen oxygen tawh kinaksak zel. Tua hi inah tu laitak oxygen a golte tawh nak ahih manin maw, serious pian tua ahih manin ah mipite in zong zani zong Sani ni thungen a pai theite in thu ka ngetsak inah, tua ciangin ah pawlpi nupite pawlkhat le upa Pa Khup ai tam maw, amau zong na pai inah maw, nakpi tak lungdam inah, i vekpi in tuni khatvei amau teng maw, thupha piakna inah, ampang zato a om nau pen zong a min Zelpi maw, ampang zato a om pen Zelpi inah tua phawk ni inah, i vekpi in na khutte hong zan un la maw taw. Inah thupha piakna nei khawm ngeingai ni maw le, i vekpi inah pawlpi sanna nei ni le. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Tuni inah Topa member 30 val bang, tuni in kote tawh innkuan khat bang pum khat suak inah nangmah thusuah nuamsa khawm, dah hun ciang dah khawm, nopsak hun ciang nuamsa khawm inah nangmah na sem khawm dingin Malaysia ka om sung tan uh khensatna hong nei na ta mimal khat kimte hangin lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Topa Pasian, hih pawlpi hong zotna uh hangin ah pastor hoih, tuucing hoih nangmah bek hi teh Topa, kote ahih leh nangma phalna, nangma i hehpihna nuai-ah nangma na sem in a om ka hi uh a, Pa Pasian, tano hih pawlpi hong zotnate uh hangin tuucing hoih Jesu in ah amaute kisap, amaute kisap kha thupha lei thupha teng piaksak inla, gupngah nai lo, piangthak nai lo, Jesu Khazih nangmah Gumpa le Topa in sang nai lo om leh zong, a diakdiak in hih Topa nangma maipha ngah kum ci-in ah thulu ka piak mah bangun, hih kum 2026 mahmah zong a pianthak kum uh Topa suaksak ta in. Kha sungah suakta nai lote zong kha sungah suahtakna, kha baptaina ngah in ah nangma zat theih dingin ah, aw, na vangliatna tawh na tuam kum, a lamdang na maipha a ngah kum uh suaksak ta in. A sep a bawlnate uah thupha hong piaksak inla, a diakdiakin Malaysia leitang tungah hankhuk tawh Topa nangman mimal khat kimte kipelhsak ta in. Bek tham lo in ah zong Topa zato innte tawh kipelhsak inla, thong innte tawh kipelhsak inla, cidamna, ludamna, cihtheih nopsakna thupha ngah in ah, hih lai mun panin ah Topa lunggulhna mun gam thumnate cidam ludam takin ah a tun theih nadingun ah, UN card nei nai lote zong UN card ngah theih nading lampi teng honsak a, aw, tuni a pawlpi member thak khempeuhte a thakin ah thupha nong piaksak, nong hehpih nading kong ngetsak uh hi. A diakdiak tu laitak a Zelpi zato in ah, ampang zato ah, aw, oxygen tawh nakin a om tapa tung mahmah zong na hehpihna hong kicingsak inla, tun tu laitak mahmah na damsakna, na vanglian khut Zelpi tungah hong ngaksak ta in. Topa Pasian, tuni-in ah hih lai munah hong kiam mimal khat kimte, hih biakinn, hih pawlpi, hih pulpit, hih nangma biakinn pen amaute adingin cihtheih nopsakna a ngahna mun uh, nangmah tawh Topa nuam ta leh haksa ta leh a tuah thu bangbangte uh nangma kiang hong tunpih a, tuni-a la ka sak mah bang, worship in kong neih mah bang un ah, aw huihpi tuihualte tungah nangman gualzawhna na piakna mun, dahna kahna a tuak zenzen un a om leh zong, tua sungah na maipha pia-in ah gualzo in a nawkzawhna mun uh Topa suaksak ta in. A lianzaw, a cingzaw thuphate ngah in ah na hoihna tampi tak a simsimna mun uh pawlpi hisak ta in ci-in ah, Jesu min tawh mimal khat kimte thupha pia in ah, lungdam takin ah innkuan sung khat dingin ah ka sang uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. I biakpi in Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci khawm ni, na kidawh vo leh. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Lungdam mahmah ei leh, na biakpi un na pai kik vo leh. Sia siamahte tungah nakpi tak lungdam, upa makaite tungah nakpi tak lungdam. Mangngilh i neih zenzen leh siamah Cingnu in ah, maw taw, ei a kitel siamte i ciang a mate. In ah mangngilh i neih leh aman zong thuzaksakna zong hong gen suak in ci-in ah. Tuni tua siamah Cingnu a tawp dong hun hong la hen la maw taw. In ah nasia takin ah a zang ding Kha Siangtho leh i zak ding Pasian kammal, siamah Cingnu muak khawm ziazia, khut beng khawm ziazia ni ei guai. Hei, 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 hei. Khut beng ziazia, khut beng ziazia lai. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Hi in ah Topa hoih hi ci-in ah mate, Topa hoihna pulak ziazia lai ding hi hang. Amen. I nuntakna sungah hoih tawntung i Topa ahih manin ah, nop hun dah hun ciangin ah zong hong ompih tawntung ei tungah hoih Topa. Topa hoih hi ci-in ah thumvei Topa hoihna pulak khawm ni leh, one, two, three. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. Tuni-in ah Topa in ah ama hoihna tawh hong tuam lo hi leh pen mate, biakinn i tun theih nang zong haksa mahmah kha ding hi. Ahi zongin ah Topa in ah ama hoihna tawh eite hong tuam in ah, biakinn ah noptakin ah tut theihna, noptakin ah ama min phat theihna, noptakin ah ama kammalte zak theihna Topa in ah hong pia ahih manin ah, ei teng khempeuh pen Pasian maipha ngahte hi hang. Amen. Tua ahih manin ah, Topa pen hoih cih takah hoih hi, tu sung tengin ah mate. Pasian in ah ama hoihnate hong lungngaisak in ah, den in ah siapa cih mah bangin ah, innkuan kim khawngah kikhop theihna cih khawng pen mate, Topa thupha taktak hi lam pen Topa in ah kei zong tu tungin ah hong telsak. Tua bek hi lo in ah ko, ni nga ni in ah mate, Sia David mawtaw tuang vuvu kai ve ua. Hi in ah mawtaw thak ua, mawtaw thak. Ei a dingah mawtaw thak maw. Hi in ah ka ngaihsutsut ciangah pen mate, sin zong sin ngei lopi a ko tuang ngam cih pen. US khawngah te, US a tun ciangah pen amau, i zak theih zel pen bang hiam cih leh mawtaw hawl ka sin uh hi. Bang kha bang za ka sin uh a cih khawng e, kiza zel e maw. Ahi zongah i siate pen mate, sin zong sin kul vet lo in ah mate, hong hawl ziau in ah ei zong tuang ngam ziau cih dan khawng e maw. Tun hong pai lai ding, Sia Lian Mawi a zong pai lai ding cih khawng pen ka ngaihsutsut ciangah pen mate, Topa pen hoih cih takah hoih ei mate. Hi in ah ei Malaysia om in ah i lunggulhna le i ngimna pen bang hiam cih leh, sum thalawh ding, UN ngak ding, tua khit ciangin ah gam thumna leng ding cih ciang bek en ngaihsun kha e maw. Hi in ah Pasian in ah i om omna munah zong thupha hong pia thei lua cih pen e, Topa in ah tu kal in ah a thakin ah hong phawksak in ah, Sia David te tungtawn ahi zongin ah, siapa mahmah zong mate, a lunggulh mahmah hi. Mawtaw a kimu, a ko bel a mel mu ta e maw, no bel mu nai lo. Hi in ah a muanhuai mahmah khat hi in ah mate, aman bel second hand cih san ziau in ah, second hand vive mah e maw, ahi hang second hand a tha liklek cih dan a mate. A hoih mahmah khat zong siapa in ah deposit pia khin ta, on the way lai mate. Mai kal kal nih, kal khat kal nih in ah zong siapa zong a gah kimu ta ding ahih manin ah lungdampih mahmah hi hang. Hih bangin ah thuphate Topa in ah hong behlap ciangin ah Pasian pen hoih cih takah hoih cih pen Topa in ah a thakin ah hong telsak in ah mate, i om omna munah Pasian in ah thupha hong pia thei lua hi cih pen tuni in ah a thak in ah hih lai mun a om sanggam u le naute zong kiphawksak nuam hi hang. A neisa zong tampi om khin hi. Pasian in ah pen mate, i tuntunna mun ah eite pen thupha hong pia thei lua hi. Hong lawhcingsak thei lua hi. Tukum a i bulphuh ahi, maipha ngah kum i cih mah bangin ah Pasian in ah i om omna mun ah maipha hong pia thei i Pasian hi. Amen. Pasian i belh leh i thahatna hi a cih mah bangin ah tuni in ah i om omna mun ah Pasian belh tinten in ah mate, Pasian mah ci in ah, Pasian mah mitsuan in ah, eite kalsuan in ah Pasian mah i muan nak leh Topa in ah ei hun zong hong tungsak ngiat ding hi. Amen. Topa in ah thupha hong pia thei lua hi ci in ah a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Hi in ah i thulu mate, i thulu tukum a dingin ah i thulu ahih leh maipha ngah kum, Pasian maipha ngah kum ci ve hang maw. I pulak zel pen i thei lai hia? Ko chairman te i zong in ah mate, khatvei ciang mangngilh thei maw. Nam thum pulak khawm lai ne, khatvei kiphawksak kik nuam hang ei leh. Pasian maipha ngah nu ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Amen. Khatvei lai. Pasian maipha ngah nu ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Maipha ngah hun tung den hi. Amen. Hi in ah hih thulu tungtawn in ah Pasian kammal ka lungngaih ciangin ah tu kal sung mahmah ah zong i sim mate, nisim in ah i Lai Siangtho simnate tungtawn in ah Pasian in ah hong hopihna kammal mun nih kong teel a mate, mun nih en khawm ding hi hang. A masa in ah bang mun en nuam hiam cih leh Matthai a lian 10 a neu 11 en ding hi hang. Pasian kammal pen i sim ciangin ah mate, Pasian in ah hong hopihna pen i sim simsim in ah kibang lo thei maw. Pasian in ah thathak hong guan thei, tua khit ciangin ah a thak in ah mate hong telsak nop thu tampi takte zong hih tungtawn in ah hong telsak thei ahih manin ah kei zong a lamdangpi mate hih Matthai a lian 10 a neu 11 panin ah 15 kikal pen tu sung teng a i sim Pasian kammal hi in ah tua tungtawn ah Topa in ah hong hopih cihciat e maw. Bang dan in ah hong hopih hiam cih leh hih lai mun ah tua Matthai lian 10 a neu 11 panin ah 15 sungah i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh Jesu in ah a nungzuite a sawlna. Jesu in ah a nungzuite teel mate, no zong na sim kawm un la, Lai Siangtho puate in ah na sim kawm un la, kong ka gen zong nong ngaihsak un la mate, hih tungtawn in ah Topa in ah khat teitei tawh hong hopih ding hi ci-in ah gen nuam ing. Hi in ah Pasian maipha ngah kum i cih mah bangin ah maipha i ngah theih nangin ah mate, tua maipha pen eite in ah i kipsak kul hi. I kam bek tawh bel maipha ngah, maipha ngah cihcih napi in ah ahi zongin ah pen i lungsim sungah um lo a mun pia kei leng pen ei a dingin ah mate, tua maipha pen gamtang thei lo, tua maipha ngah lam pen ei le ei kitel thei lo ahih manin ah hih tungtawn in ah lungngai in ah maipha i ngah lam kiphawksak nuam hi hang. A neu 11 panin ah 15 i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh Jesu in ah a nungzui dingin ah a teel mate sawltakte a sawlna kimu in ah tua sawltakte a teel khit ciangin ah Jesu in ah sawlkhia hi ve maw. A sawlkhiat ciangin ah bangteng keng ding, bangteng keng lo ding, bangteng hih ding, bangteng hih lo ding ci a kipan Jesu in ah a teiseih ci ding hiam mate. Jesu in ah a deih dan in ah amaute vaikhak in ah Jesu in ah a paisakna kimu e maw. Hi in ah 11na hong tun ciangin ah Jesu in ah amaute kiangah bang vaikhak hiam cih leh note pai in ah mate, thupha pia dingin ah na paina mun ah ahih kei leh lungdamna thu gen dingin ah na paina mun ah na pai uh ciangin ah koi mun tengah pai ding ci-in ah Jesu in ah sawl hiam cih leh 11na ah khuapi ahi a, khuaneu ahi zongin khua khat peuhpeuh na tun uh ciangin tua khua sungah note zin hong tungsak nuam kua om ahi hiam ci-in zong unla. Amen. Hih lai munah Jesu in ah a nungzuite pen sawl. Sawl in ah tua sawlna mun pen koi lai mun hiam cih leh khuapi ahi a, khuaneu ahi zong cih nopna in ah mate, khuapi zong pai ding, khuaneu zong pai ding, mun teel se lo a, tua lai munte ah pai unla ci-a sawl ahi ve maw. Tua dan mah in ah ei zong Pasian in ah maipha hong piak nop ciang, ama gupkhiatna mate eite in ah i san ding in ah Topa in ah hong deih ciangin ah bang ci hiam cih leh mikim tungah, mikim tungah tua lungdamna thu hong kizelsak hi. Hi in ah pai un ci mate, Jesu in ah tua lai mun na tun uh ciangin bangci a sawl lai hiam cih leh, aw, hih lai munah bang thupi mahmah sa ka hiam cih leh, hih lai munah Jesu in ah mate, hi in ah tua khuapi ahi zong khuaneu ahi zong in ah na tun uh ciangin ah a zon masak ding a sawl pen thupi sa ing. Bang zongsak masa hiam cih leh, kuate in ah note mate, kuate in ah note zin hong tungsak nuam hiam? Amen. Zin hong tungsak nuam hiam? Hi in ah a lunggulh lote kiangah pai kul lo cihna hi ve maw? Lengla a deih om, a deih lo om ven maw, ei sungah zong. Hi in ah Kawlgam pan khawng paite pawlkhat om mate, Kawlgam pan a i sanggam u le naute khawng pai. Hi in ah amau zong pai ciangah kuate kiangah tung? A welcome te kiangah tung mate. A deihte kiangah tung, a deih lote kiangah tung thei lo e maw, bang hiam cih leh a inntekten deih lo e ciangah tung thei lo. Tua dan mah in ah hih lai munah zong mate, Jesu in ah nungzuite a sawl ciangin ah bangci sawl hiam cih leh, bangci sawl hiam cih leh, a lunggulh zong a lunggulh kei zong va tung un ci-in ah Jesu in ah na sawl lo a, a lunggulhna mun mate, note hong tungsak nuam, note hong tungsak nopna mun, tuate bekah, tuate bekah na tung un ci citciat e maw? Hih tungtawn in ah bang kiphawksak nuam hiam cih leh, Pasian in ah mate hehpihna hong pia, mikim tungah hehpihna hong pia napi in ah ahi zongin ah ei a sangte lam panin ah, ei a dawh dingte lam panin ah, ei zin tungsak dingte lam panin ah mate, en lunggulhna nei takpi mah hiam? En Pasian kammal ahi zongin ah mate, hih lungdamna thu ahi zongin ah en i sang takpi mah hiam? En mun i pia takpi mah hiam cih pen Pasian in ah hong sittel mahmah a cih pen hih lai munah kimu thei hi. Amen. Tua ahih manin ah eite in ah kongkhak hon in ah mun i piak ding pen kisam mahmah hi. Pasian maipha ngah kum i cih mah bangin ah tua maipha pen, tua Pasian in ah hong sepsak nopna lamdangte pen en i sang khin mah hiam? Amen. En mun i pia mah hiam? Tuni-in ah lungngai khawm ding hi hang. Amen. Tua khit ciangin ah bang na ci hiam cih leh, zong unla mate, tua bangin ah hong tungsak nuam innte zong unla, tua khit ciangin ah tua innte ah tungin ci maw? Na muh uh ciangin tuate inn ah tungin, tua khua na nutsiat masiah, tua khua na nutsiat mateng uh tua lai-ah om suak pah un ci. Amen. Hih pen thupi mahmah e maw? Hi in ah na muh uh ciangin ah tua munah tung un ci. Tua bangin ah a lunggulhte, tua bangin ah no mun hong piate a om nak leh pen tua lai munah om unla, om paisuak un. Amau hong lunggulh masiah mate, amau hong lunggulh sungteng, amau hong deih sungteng om un cih nungsang mate, eite in zong i nuntakna sungah Pasian kammalte ahi zongin ah khatvei maipha ngahna tawh kicing lo e maw? Hi in ah Pasian maipha i ngah nop det a leh pen bangci ding? Mun i piak det kul hi. Amen. Mun i piak det ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Hi in ah bangci sak lai hiam cih leh, tua lai munah om pah un. Inn khat peuhpeuh ah na lut uh ciangin a mite hopih in thupha na pia un ci. Amen. Hi in ah a welcome lote, ahih kei leh a lunggulh lote, mun a pia lote hi leh thupha piasak lo hi Jesu in ah. Ahi zongin ah a lunggulhte in ah, zin tun nading a phalte in ah, mun a piate in ah bangci sak? Thupha piasak hi. Amen. Tua bangin ah i lungsim kongkhakte Pasian kammal mun i piak khit ciang bek in ah mate, tua Pasian kammal in ah i nuntakna sungah mun ngah thei ahih manin ah, hih tungtawn in ah eite in zong mate, aw, ken Pasian maipha, maipha ngah kum a cih mah bangin ah ken Pasian maipha ka ngah theih nangin ah ken mun ka pia mah hiam? Ken ka tungsang mah hiam? Ka welcome mah hiam ci-in ah eite in ah lungngai in ah, Pasian pen mun pia ding hi hang. Hih lai munah bang na ci lai hiam cih leh, ahi zongin hong tunsak nop kei uh leh na hopihna thupha uh na dok kik ding uh hi ci maw? Hong tunsak nop kei leh bangci ding? Tua thupha zong pen kidok kik lel ding hi ci. Hih kong gen nopna thu in ah bang hiam cih leh i nuntakna sungah mate, hi in ah Pasian in ah hehpihna thupha hong pia khin mah hi mikim tungah mate. Hehpihna thupha hong pia in ah ei thalawh man zong hi het lo. Pasian in ah amah hong itna tawh, amah hong deihsakna le amah in ah mate eite sep zawh loh ding lam thei ahih manin ah Pasian in ah ama lam pan sep theih zah, hehpih ding zah Topa in ah hong hehpihsak, hong hehpih khin hi. Ahi zongin ah ei a sang dingte nuntakna sungah mate, limtakin ah mun pia in ah Pasian kammal pen i dawhsiam ding Topa in ah hong deih hi ci-in ah a masa in ah hih Pasian kammal tungtawn in ah kiphawksak nuam hi hang. Thupha pen Pasian in ah hong pia nuam napi in ah ahi zongin ah a sangte kiangah bek thupha tung thei hi ci-in ah masa in kigen nuam hi hang. Nambat nihna ah bang gen nuam hiam cih leh, hih tungtawn in ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, lungdamna thu zong pen mate, hi in ah ei ZCA pawlpi mi Pasian in ah, Pasian hehpihna tawh khasim khasim in ah Topa in ah hong behlap hi. Pawlpi mi hong behlap mah bangin ah gupkhiatna a sang zong i kibehlap ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Tua ahih manin ah na nuntakna sungah, aw, ken Pasian thu pen a limtakin ah tel nai lo in ah Pasian mun pia nuam napi in ah ka piakzia ding thei lo. Pasian ompihna tel nuam napi in ah, hih gupkhiatna thu pen tel nuam napi in ah ahi zongin ah a lampi ding thei mahmah keng na ci a leh mate, sia siamahte kiangah note na hopih un la, Sia Lian Bawi bang pen lawp mahmah maw, hi in ah zan zong hakpih zo thei ding maw. Cih dan hi in ah i siate pen a lawp mahmah ahih manin ah, eite in ah mate, Pasian gam i muh theih nangin ah, Pasian gam ei sungah hong pian theih nangin ah eite in ah, eite tungah Pasian in ah lunggulh ahih manin ah, tuate zong mate hong tangtun theih nangin ah eite in ah Pasian kammal mun pia ding hi hang ci-in ah kigen nuam hi hang. Nambat nihna ah tu sung tengin ah mate sim Pasian kammal sung panin ah Pasian in ah hopih Pasian kammal pen bang om lai hiam cih leh, maipha ngah kum a cih mah bangin ah tu kha pen, tu kha a dingin ah kal tawpna mate. Tua thulu pen kap ciatciat ni a cih dan a sia dan. Tuni pen kei kap hun maw, tua hi in ah. Maipha tawh kisai in ah mate, Pasian in ah maipha hong pia mahmah. Hi in ah ei thalawh zong a kul vet lo mate, Pasian in ah ama hehpihna tawh maipha hong piak pawlkhat om hi. Ahi zongin ah thupha pawlkhat i san theih nangin ah mate, ei mahmah in ah tua maipha sungah i kalsuan a kulna pawlkhat om hi. Nambat nihna i gen mate bang hiam cih leh, Pasian maipha ngah nu ka hi hi. Nambat nihna ah maipha sungah ka kalsuan hi cih maw. Ken a khiatna nei sa mahmah e maw. Kalsuan cih ciangin ah ei mahmah in ah i sep ding pawlkhat om e maw. Nambat khatna bel ei sep ding bangmah om lo, Pasian maipha tawh ei pen lemlem lel ci ni maw. Hi in ah Pasian maipha tawh ei pen hi thei lel. Ahi zongin nambat nihna ah Pasian maipha sungah ka kalsuan hi cih ciangin ah en bang danin ah kalsuan ding hiam? Lungngai khawm ding hiam? Amen. Bang danin ah en kalsuan ding? Hi in ah Piancilna a lian 39 a neu. Piancilna a lian 39 en khawm ding hi a, neu 2 panin ah 5. Tua en masa ni maw. Hi in ah hih lai munah zong Joseph nuntakna kimu in ah, Joseph pen, Joseph nuntakna i gen ciangin ah Joseph pen lungduai, thuak zo, haksatnate tungah gualzo mate. Hi in ah etteh dingin ah a hoih mahmah mipa khat hi in ah, hih lai munah Joseph pen Pasian in ah amah pen maipha a piakna hih lai munah kimu thei hi. A neu 2 panin ah maw. Piancilna lian 39 neu 2 panin ah 5 i etkhop ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Joseph in ah Pasian maipha a ngahna kimu in ah hih lai munah Topa in Joseph ompih a, ama nasepna, amah nasep a zo mi khat suak hi ci. Hih lai munah Topa in Joseph ompih a, a cih kammal a kigen laitakin ah Joseph dinmun i lungngaih ciangin ah Joseph pen ama dinmun pen en i ngaihsutna a bel mate. Aw, Topa in ompih ahih ciang nuamsa ding, a nuam theithei a om ding, bangci ding hiam cih leh kumpi dan khawngah om ngah ding khawng en kisa kha e maw. Ahi zongin ah hih lai munah mate Joseph pen Topa in ah ompih a ci-in ah a kigelh lai, a kigelh laitak pen Joseph dinmun pen koi lai munah om hiam cih leh Joseph pen amah pen sal in ah a kizuakna mun mate Egypt gamah om ahihna hih lai munah kimu thei hi. Joseph pen sal in ah kizuak mate Midian, Midiante in ah a sanggamte tung panin ah, lei in ah, tua khit ciangin ah Egypt gam ah paipih. Egypt gam hong tun ciangin ah, Egypt gam panin ah kua'n amah hong lei sawn hiam cih leh Potiphar in ah, mate i theihsa mah bangin ah, Potiphar in ah hong lei sawn ahih manin ah, tua lai munah tua Potiphar inn sungah pen Joseph pen sila bangin ah om hi. Tua om laitakin ah pen Pasian kammal in ah amah pen bang danin ah gen hiam cih leh Pasian in amah ompih hi ci hi. Ei mihing lam pan i et ciangah pen, aw, kamsia si e, mate, a sanggamte lawmlawm in zuak hi lo maw, a sanggamte lawmlawm in ah nusia hi lo maw ci-in ah, ei mihing lam panin ah i et ciangin ah kamsiat huai sa mahmah hi hang. Ahi zongin ah ama sungah a ompih khat om ahih manin ah, Amen. Pasian kammal in bang ci, Joseph pen Topa in ah ompih a ci maw. Hi in ah Pasian ompihna ngah ahih manin ah Joseph pen tuate tungah, muh theihte tungah kinga lo ahih manin ah, tua haksatnate tungah kinga lo ahih manin ah, Joseph in ah bang ci, ama nasep a zo mi khat hong suak hi ci. A sepna khempeuh ah bang ci, zo. Zo cih ciangin ah paubanna om lo mate. Tua ci zaw deuh leh teh, tua ci lecin hoih ding hi ve aw, cihna om het lo in ah Joseph pen a nasepna zo ci hi. Hih tungtawnin ah eite zong i nuntakna sungah tulaitak i dinmun, ei koi ciang tung mate, mi muhna refugee zong hi mah ni. Zong hi takpi mah e maw, galtai dinmun hi. I gam ciah kik leng zong haksa mahmah ding hi. I gamah zong i sep ding zong bangmah om lo kha mah ding hi hang. Ahi zongin ah Topa in ah mate, eite hong ompih peuh leh, amen, Joseph a ompih thei Pasian in ah tuni-in ah nang le kei zong hong ompih thei hi. Topa in ah hong ompih ding hi. Tua lametna tawh i nuntak ding Topa in ah hong deih hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Joseph pen Topa ompihna ngah in ah, nasepnate ah thadah lo in ah, nasepnate ah citaktak in ah na sem hi. Maipha sungah ka kalsuan hi cih pen aman kalsuan, zang ngiat hi. Amen. Lettui a zang ngiat. Topa mah ei khat vei ciang i ngaihsut ciangin ah mate, aw, maipha ngah nuam tek e maw. Maipha ngah leng bang hih nuam? A chang khuh nuam pah mate. Maipha ngah leng, tua sem kha lo ding hi veng, kei maipha ngah leng tua hih kha lo ding hi veng cih lunggulhna tawh. Ei pen maipha ngah nuam hi na mate. Maipha ngah theihna ngah hanciam kei. Tatheite khawng mai et kei mate. Ahi zongah pen tatheite om loh ciangah hoihtakin ah i sep kei a leh pen tua maipha pen kip lo ding hi. Joseph nuntakna i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Joseph in ah maipha ngah nading sem lo a, a sepna tungtawnin ah maipha ngah hi. Amen. Topa ompihna aman tel cihtakin ah tel ahih manin ah a sepna khempeuh ah Topa minthangsak hi. Amen. Hi in ah, hih lai munah aman pen bang ci hiam cih leh, tua bangin ah nasep zo mi khat a suak laitakin ah amah pen koi ah om hiam cih leh, amah Egypt mi a topa inn sungah om a ci maw. Hi in ah, ama nuntakna sungah et ciangin ah mate, a topa inn sungah om cih nungsang mate, ama ngah nading khat zong om lo hi. Ama phattuam nading khat zong om lo hi. Ei ahih leh Malaysia na sem mate, na sem, khah bei le pen bang ci, khasum sang ding pen kithei ahih ciangah, khah bei le pen kilawp tektek e maw. Hi in ah, a lai khawng ciang bel, i khasum khawng a bei ciang bel kilawp nawn lo ci. Tua dan khawng e maw, ei Malaysia om ciangah pen thaman nei lai, pharawm lai. Ahi zongah pen hih Joseph nuntakna mate, a thaman ding khat zong om lo napi in ah, ahi zongah a sungah ompa nungta. Amen. A sungah ompihna in amah pen thalawpsak. Amen. A sungah ompa in ah mate, in ah ngaihsutna hoihte ahi zongin ah, nasep zawhna, thahatnate guan ahih manin ah, amah pen bang ci, a sepna khempeuh ah lawp mahmahna tawh sem ahih manin ah lungkia lo hi. Bang na ci lai hiam cih leh, Topa in amah a ompihna le Topa in ama khut sungah a hih khempeuh ama vansakna a Topa in mu hi ci. Hih lai munah thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, a pupa mate, Potiphar mahmah in zong Joseph tungtawnin ah, hih Joseph nuntakna tungtawnin ah bang mu hiam cih leh, Pasian in ah ama ompihna, Pasian in ah ama hangin ah, bang ci hiam cih leh, ama khut sungah a hih khempeuh ama vansakna ci e maw. A hihna khempeuh ah mavang, a hihna khempeuh ah sinpi, a hihna khempeuh ah lawhcing ahihna pen kua'n zong muhpih hiam cih leh, a pupa in zong muhpih hi. Pasian a thei lo mate, Pasian a bia lo mipa in zong muhpih hi. Amen. a pu in muhpih ahih manin ah bang ci hiam cih leh, tua ahih manin Joseph in ama mai-ah maipha ngah in ci. A pupa in ah maipha pia hi. Joseph in ah maipha a ngah nop man a a sep hi vet lo. Pasian a zahtakna le, mate, Pasian a itna le Pasian ompihna hangin ah Joseph in ah a sepna tungtawnin ah Pasian hoihna ama tungah kilang ahih manin ah bangci, amah pen maipha ngah hong suak hi. A pupa in ah maipha piak loh theih loh, mate, aw, hih mipa pen khahsuah nawn kei ning ei. Hih mipa hanga pen kei daupai kei ve maw? Hih mipa hanga pen ka innsung lawhcing ahi ve maw? Ci-in ah a pupa in ah hong mu hi ci. Tua dan mah in ah ei zong i nuntakna sungah, amen, Pasian a thei lo, Egypt mi cih nungsang, mate, Pasian thei lo. Ei zong i nuntakna sungah Pasian a thei lo mi tampi takte sungah na semkhawm vive, mate, Pasian a thei lo mite tawh na semkhawm vive. I lawm le gualte Pasian a thei om, a thei lo zong om, mate. Hi-in ah tuate sungah na i sep ciangin ah Pasian i ompihna ahi zongin ah, Pasian in ah maipha hong piak lamte pen, mate, ei le ei kipulak kul lo a, mite in ah hong muh theih ding pen thupi mahmah e maw? Joseph zong kei maipha ngah pa ka hi hi ci den lo napi in ah ahi zongah pen a kalsuanna tungtawn a, a upna tungtawn a, a pupa in ah ama nuntakna tungtawn in ah, mate, Pasian ompihna mu ahih manin ah a pupa in zong amah maipha pia hi ci. Maipha ngah khinta ahih manin ah bangci, a za khang, mate, innsung khempeuh, na khempeuh a uk dingin ah a pupa in ah amah pen a za khangsak hi cihna zong hih lai munah kimu thei hi. Tua ahih manin ah Joseph in ah pen bangci, tua innsung khempeuh aman uk in ah, amah hangin ah Pasian minthang in ah, amah hangin ah mite in ah Pasian mu lawh hi. Joseph nuntakna tungtawn in ah bang lungngai ding hoihsak lai ka hiam cih leh, Joseph pen maipha ngah, mate, a suak tunga kipan maipha ngah. Bang dan in ah maipha ngahsa mahmah ka hiam cih leh, a pa maipha ngah mahmah e maw. Joseph pen a sanggam 12te sung panin ah amah pen maipha ngah mahmah hi-in ah, maipha ngah ahih manin ah a pa in ah puanthak, a sanggamte a leisak zawh loh puanthak khawng zong a pa in ah leisak maw. Hi-in ah tua tungtawn in ah Topa in ah hong phawksak bang hiam cih leh, ei zong, Joseph zong, mate, in ah a thalawh kul vet lo, a pa itna pen a lulua pen aman ngah khin e maw, a suah tunga kipan. Tua dan mah Pasian hehpihna zong ei nuntakna sungah tua dan mah e maw. Gupkhiatna thu, Pasian hong hehpihna pen en ei thalawh kul vet lo a Topa in ah ama hong itna tawh eite tungah Topa in ah hong pia khin hi. Ahi zongin ah hih lai munah dena i sim Pasian kammal i lungngaih leuleu ciangin ah Joseph pen a maipha ngahna nam khat hi leuleu e maw. Kua tungah maipha ngah hiam cih leh, Pasian a thei vet lo a boss pa tungah aman pen maipha ngah ngiat hi. Amen. Maipha sungah kalsuan in ah maipha a ngahna kimu thei hi. Tua pen step nihna maw. Tua dan mah in ah ei zong i nuntakna sungah Pasian in ah ama lam pan hong piak theih maipha teng hong pia khin ta hi. Nambat nihna ei i kalsuanna sungah, mate, Pasian maipha i kipsak semsem nangin ah, Pasian maipha ngahna thuphate hong luan ziahziah theih nangin ah eite in ah Joseph bangin ah i kalsuan ding Topa in ah hong deih hi. Paunak a lian 3na sungah, mate, thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate awk in, na lungtang tungah gelh in, tua hileh Pasian mai le mite mai-ah maipha ngah in na mavang ding hi. Amen. Hih Pasian kammal pen Joseph tungtawn in ah eite in ah mu thei hi hang. Joseph pen a om omna munah citaktak in ah na sem hi. Kei a ding bangmah om kei a ci tuan lo in ah, mate, Pasian a zahtakna le Pasian a ompihna tawh citaktak in ah na sepna tungtawn in ah ama vang in ah maipha, Topa in ah maipha a piak tohtohna kimu thei hi. Ei zong i nuntakna sungah, Pasian maipha sungah, i kalsuanna sungah, mate, hih thuman thutakte khahsuah het lo a, citaktak in ah Topa maipha sungah i kalsuan ding tuni-in ah kigen nuam hi hang. Hi-in ah Joseph nuntakna tungtawn in ah ka phawk thak bang om lai hiam cih leh, Joseph i a pa pen thupi sa mahmah ing. Amen. Joseph pa pen Israel hi ven maw. Israel in ah Joseph pen a pattah, Pasian thu tawh a zenzen in ah pattah kha lo hi leh pen, mate, Joseph pen hih Pharaoh in, Potiphar inn sungah hih bangin ah Pasian zahtakna le Pasian ompihna a ngah nang a hang om lo e maw. Pasian ompihna ama sungah, ama nuntakna sungah a kilat nading a hang om lo hi. Ahi zongin ah hih lai munah Joseph i a pa thupitna hangin ah Joseph in ah a nungta Pasian hong thei kha ahih manin ah. Amen. Kum 17 kim a kizuak mipa pen, mate, a tuntunna munah citak suak in ah Topa zahtak suak ahih manin ah. Tuni-in ah hih lai munah om pate zong tha kipia nuam hi hang. Pate nei hi lo hang. Amen. Hi in ah Pasian in hong piak i tanote bangci ding, Pasian thu le la tawh i pattah ding pen ei tavuan hi. Amen. Pasian thu le la tawh eite in ah pantah in ah, eite in ah amaute thu hi le in ah, eite in ah amaute panpih ngiat ding hi hang. Hun khat ciangin ah Topa in ah gah musak ding hi. Joseph zong a pa thuhilhna tungtawn in ah hih lai munah lawhcing in ah daupai hi. Maipha ngah hi. Amen. Pa tua ka ci tam cihcih kul nawn lo a, mate. Pasian, a nungta Pasian tawh a pa in ah meiset khin ahih manin ah, tua Pasian tawh dara in ah kiho thei ta ahih manin ah, Pasian tungtawn in ah aman ah hopihna ngah in ah maipha ngahna kimu thei hi. Amen. Tua ahih manin ah hih tungtawn in ah Topa in ah mimal kim hopih ngiat ta hen. Amen. Maipha i cih kammal i zat ciangin ah, mate, maipha khempeuh zong a hoih lo hi lam zong tuni a kiphawksak nuam hi hang. Bang hangin ah tua hong ci ka hiam cih leh, Joseph pen Pasian maipha sungah nuamsa hi. Pasian maipha sungah amah pen lawhcing hi. Pasian maipha hangin ah daupai hi. Hi in ah hih lai munah bang hong lut hiam cih leh ze-etna hong lut thei e maw. Maipha veve ze-etna hong lut thei lam tuni a kiphawksak nuam hi hang. Hih lai munah Joseph pen hong khangcing in ah, mate, hong khangcing in ah a mel zong hoih mahmah ci ngiat e maw, Lai Siangtho in zong. A mel hoih mahmah ahih manin ah maipha ngah behbeh e maw. Tua maipha pen bang maipha hiam cih leh, hih lai munah bang maipha gen nuam ka hiam cih leh, a pinu in ah maipha na pia e maw. A pinu in maipha pia ahih manin ah bangci, a pinu in hoihsa lua zong hi thei, mate. A pinu in ah na zawlmit ci e maw. Zawlmit zong hoih khin kei, mate. Mi khempeuh tungah na zawlmit kei un maw. Cawngia ci pak ni in ah. Hih lai munah i kidop theih ding bang hoihsa ka hiam cih leh, a topa zi in Joseph zawlmit a, kei tawh hong lumkhawm in a ci hi ci. Hih kammal pen, mate, thupi mahmah hi. Khangnote ahi zongin ah, tuhun ciang nupi papite sungah zong, mate, thupi mahmah e maw. I kam tawh i pulak ciangah a baih mahmah hanga pen, mate, tuak taktak leng pen kihep ding pen baih lo ahi na. Tua hi ciangah, tua hun ciangah i kihep theih lianlian dingah pen kigingkhawlsa om ding hi hang. Amen. A diakdiak a khangnote tha kipia nuam hi hang. Ei zong Kawlgam panin ah Joseph mah bangin ah i kum moi lai, i kum tawm lai in ah, Malaysia ah pusuakte hi hang. Malaysia thum sum thalawh ding, mate, UN delh ding a pusuakte hi hang. Tua Malaysia gamah i khualzin laitakin ah eite in ah bang danin ah kalsuan in ah, bang danin ah Topa zahtak cih pen thupi mahmah hi. Amen. I khelhkhit sate bel kila kik thei nawn lo, mate. Hi in ah Topa in zong maisak khin ta. Ahi zongah pen hong pai lai ding hunte ah, amen, Pasian maipha i ngah nop behbeh leh eite in ah bang danin ah kalsuan ding. Maipha sungah ka kalsuan hi i cih mah bangin ah, eite in ah Topa maipha sungah i kalsuan nop det a leh i kidop ding thu pawlkhat om hi. Amen. A pinu in amah zawlmit hi ci. Khatvei bek zawlmit lo. A pinu in a zawlmit ciangin ah aman bang ci hiam cih leh, aman na nial e maw. Hi in ah aman bang na gen hiam cih leh, en in, kei hong nei ahih manin ka topa in inn sungah bangmah lunghimawhna nei lo a, ama neih khempeuh ka khut sungah hong koih khin hi ci. A pinu pen, mate, a pinu i zawlmitna, a pinu i maipha piakna, aman bang ci, nambat khatna ah na nial hi ci. Nial theih pen thupi mahmah hi. Amen. Kuaman mu kei ta leh bang ci, Joseph in ah na nial hi ci. Thupi mahmah e maw. Heng mu kei ei ci in ah bang, khatvei, mate, khatvei zui leh hong paipai ding e maw. Tua ahih manin ah nial theihna cih pen eite in ah letnat banga, mate, i galvan banga i kep theih ding thupi mahmah hi. Amen. Hih lai munah zawlmit cihna sungah eite adingin ah zawlmit pen bang hi ding hiam cih leh, pawlkhat khamtheih guihtheih lamah a kidiahte adingin ah tuate hi pah, mate. Sum le pai deih luatna sungah, sum le pai deih luatna sungah a kidiah mite adingin ah bang hi pah? Sum le pai deih luatna hi pah e maw. Hi in ah tua hi pak ve, tua zahzah ngah ding hi ven. Nidang a bang coffee cih khong paw hi ven maw. Hi na, tua zah tuh ve, tua zah ngah pah ding. Cih a tek, cihte a kipan mate. A tuamtuam hong om thei e maw. Hi na, tuate zong pen mate, a baih mahmah tawh kibang. Eh, kei hun tung maw. Eh, ken hih pak leng lem ding maw, ci a kipan mate. Ze-etna khawng pen mate. Pasian mah, bang ci ding hiam cih leh, khatvei ciangin ah i maitang ah hong din tuah thei hi. I mai hong dawn thei hi. Hi na, en i ngaihsut ciangah pen, aw, kei maipha ngah tak ing ei khawng kingaihsun thei e maw. Pawlkhatte i nasepna ah i puten, tun Sian Kum Thak bang hong pai ta ding mate. Sian Kum Thak ah bang ci thei, amau pawi bawl ziahziah, ampang khawng pia in ah. Lawm mahmah hang mate. Tua ciang bel phamawh lo e maw. Ahi zongah pen, amau tawh bang ci, ya bia khawng pen free ang koihsak e maw. Kei zong sem ngei e, company a ka sep lai bang hiam cih leh amau pawi a bawl ciangah pen bia khawng a kat a kat a pha pha mate. Hi na, yi khe seng hi lian ahi ve. Yi khe seng sa khawng ang koihsak in ah, ka lawmte khawng, numeite khawng in ah zong dawn ziahziah e maw. Hi na, tuate khawng tawh zong pen mate. Joseph a pinu in ah a zawl mit mah bangah ei zong maipha ngah tawh kibang mate. Maipha ngah tawh kibang, boss te maipha ngah tawh kibang. Tuate khawng in zong zawl mit thei hi. Tua dan ciangin ah zong eite in ah i nial thei ding thupi hi. Amen. Joseph mah bangin ah bang ci ding? Nial ding. Tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh, amah in ni khat khit ni khat Joseph a zol hangin, amah tawh lupkhop ding hi ta leh, omkhop ding hi ta leh, amah in tua nu thu ngai lo hi ci. A pinu pen, a pinu zong letsawh tuan lo mate. Ze-etna cih khawng zong pen tua dan hi thei hi. Khatvei zong hi lo thei mate. Zol den, zol den kei ci e maw. Hi na, ni khat khit ni khat Joseph a zol hangin ah, Joseph in ah bang ci, tua pen, tua a pinu thu pen bang ci hiam cih leh, tua a pinu thu pen ngai lo hi ci. Thupi mahmah e maw. Phattuamna hi lo ahih lam pen a man thei ahih manin ah, tua thu pen ngai nuam ngiat lo hi ci. Pasian kammal in ah bang ci, zakna panin upna hong piang ci ven maw. Hi na, amah zong zaza le pen mate. Tua in ah ze-etna hong piang ding cih pen thei ahih manin ah, Joseph in ah tua pen ngai nuam lo, ngai nuam lo ahih manin ah, tua lai mun ah mate a nial bek hi lo in ah, a thugente ngai nuam lo hi ci. A tawpna ah bang om lai hiam cih leh, a pinu in ah zol lo mahmah ahih manin ah, a tawpna ah bang ci, Joseph in ah hong taisan hi. Taisan ding dinmun hong tung hi. Amen. Ei zong i nuntakna sungah maipha ngah tawh kibang mate. Ze-etna khawngah i tuk ding ciang ahi zongin ah, haksatna khawngah i puk ding ciangah pen maipha ngah tawh kibang mahmah e maw. Pawlkhatte Pasian kammal tawh ahi zongah thungetna tawh i ki-ap kei a leh pen tua sungah kituk thei na hi lam pen, ahi lam pen tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. I tuk khak loh nangin ah Pasian tawh kop ngiat ding hi hang. Joseph zong pen tua maipha, tua ze-etna, tua a pinu maipha mate, amah adingin a phattuamna a pia thei lo maipha panin ah a kipelh theihna pen Pasian ompihna ngah ahih manin ah a kipelh thei ahi hi. Ei zong i nuntakna sungah maipha khempeuh zong i san ding hi tuan lo hi. Mite in ah hong bawlsiat nop man khawng ah hong mai et daidai in ah mate, in ah a nung ciangin ah mate hong gensia khawng hi leltak thei maw. Tua ahih manin ah ei zong i nuntakna sungah i kidop mahmah ding bang kisam hiam cih leh, Pasian maipha lo, a dang maipha khempeuh pen mate limtakin ah khinkhai a, Topa nang deihna mah hiam? Hih bangin ah maipha ka ngahna pen nang deihna mah hiam? Ci-in ah limtakin ah i lungngaih ding tuni-in ah hih maipha tungtawnin ah kigen nuam hi hang. Jonah zong pen mate, hi na Pasian sawl nading mun ah pai dingin ah a khensat laitakin ah amah tuan ding timmaw lopi khat in ah dawn tua e maw. Tua dan mah a pen aman zong, aw, hoih lian ei, hoih bel ei ci-in ah a tuan pah le pen bang ci, amah adingin ah a hoih lo na hi. Tua dan mah in ah ei zong i nuntakna sungah mate Pasian maipha lo a dangdangte, tuate in ah hong zawlmit ciangin ah, amen, hong zawlmit ciangin ah bang ci ding, limtakin ah Topa nang zia mah maw, nang nong piak maipha mah maw, nang deihna mah maw ci-in ah Topa kiangah limtakin ah dongin ah thungetna tawh Topa ap ding hi hang. Amen. Tuate tungah Topa in ah gualzawhna hong pia ngiat ding hi. Amen. Hi na, en lai ding hi hang. Bang en nuam lai hiam cih leh, a minute 3 bek om lai mate. Hi na, a neu 20 pan 23na zong tawm bek om lai e maw, kituak lian in ci. Joseph pen tua bangin ah ze-etna pen mate, nial, tua khit ciangin ah thudon lo, thu ngai lo, tua khit ciangin ah a taisat khit ciangin ah bang hong tuak hiam cih leh Joseph pen thong sungah hong kiden leuleu hi. Thong sungah hong kiden leuleu ciangin ah Pasian khutma hong kilang leuleu hi. Amen. Ei zong i nuntakna sungah haksatna khawng i tuak ciangin ah Topa in hong nusia het lo hi. Topa khutma ei tungah hong kilang ngiat ding hi. Amen. Joseph pen thong sungah om laitak nangawn in ah Topa in ah bang ci hiam cih leh Topa in ah amah ompih a ci leuleu hi. Amen. Hih lai munah, Joseph Topa in amah manin kumpipa thongkiate a kikhupna thong sungah amah koih a, tua thong sungah amah om hi. Ahi hangin Topa in Joseph ompih in amah tungah itna kiplang a, thongkempa muhna ah amah maipha pia hi ci leuleu hi. Amen. Joseph pen mi muhna ah guallel tawh kibang, mi muhna ah mate, om lawmlawm mahmah, kam sisi e, zezen cih, cih huai mahmah napi in ah ahi zongin ah thong sung le lengah Topa in ah amah ompihna kilangsak ahih manin ah Topa maipha ngah leuleu hi. Amen. Ama itna kiplak a ci ngiat hi. Amen. Ei zong i haksatna sungah mate, Topa in hong ompih lo hi lo a, Topa in hong ompih den hi. Joseph ompih mah bangin ah eite zong ompih hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Pasian in ah ompih leuleu ahih manin ah aman bangci leuleu hiam cih leh thongkempa muhna ah amah maipha ngah leuleu hi. Amen. Thongkempa, thongcingpa in ah amah maipha ngah, amah maipha pia leuleu hi. Thong i cihte, thong i cih pen mate baih lo hi. Thongkia ngeite in thei hi. Thongkia ngeite in bangci thei zel hiam cih leh thong sungah i lut phet in ah bang tuak hiam cih leh thongkia sate in ah mate hong lut thakte pen simmawh ziahziah ci e maw? Hi in ah nang bang hangin ah hih lai munah hong tung na hiam? Bang hangin ah ci-in ah mate, hi in ah thu dong in ah tua tungtawn in ah a senior te in ci ding hiam? Thongkia sate in ah pen tua thongkia thakte pen simmawh mahmah hi ci. Ahi zongin ah hih lai munah Joseph pen Topa in ah maipha pia ahih manin ah, amen, thong sungah kimasate i simmawh ding cih thadah amaute tungah ukna za Topa in ah pia ngiat hi. Amen. Kalsuan ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Pasian maipha sungah i kalsuan naknak leh i maipha ngah hun hong tung den ding hi. Amen. Joseph zong Pasian maipha sungah kalsuan a, Pasian deih bangin ah nungta in ah thumanna le cihtakna khahsuah lo a, tua Pasian itna lenkip ahih manin ah Pasian maipha pen amah adingin ah a tawntungin ah Pasian ngahna, Pasian maipha ngahna hong suak hi. Amen. Tua ahih manin ah ei zong hih tungtawn in ah Joseph nuntakna tungtawn in ah lungngai in ah i nuntaknate Topa kiangah ki-ap ding hi hang. Amen. In ah Joseph bangin ah i nuntakna sungah haksatna tuak kha mah ni. Ahi zongin ah lungkia lo ding hi hang. Kei lawmlawm bangci kei hiam? Kei lawmlawm kam sisi e ci-in ah mate, i nuntaknate hangin ah lungkia lo in ah i sunga ompa, i sunga ompih khat nei ahih manin ah tua tungtawn in ah i nuntaknate kipuahpha in ah Pasian mitsuan in ah i nuntaknate kalsuan ding hi hang. Amen. Eite hong nusia lo i Topa hi. Tua ahih manin ah Pasian maipha a ngah kim dingin ah Topa in ah Pasian maipha sungah a kalsuan kim dingin ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. I vekpi in ah dingto ni in ah mate, i hun cian laite siapa tungah ap ni ei leh. I vekpi in ah dingto ni in ah siate hong pai kal in ah mate. Lawm aw, nang zong Pasian maipha ngah nu, Pasian maipha ngah pa hi teh ci-in ah i vei takate thupha pia in ah kinoset ding hi hang. Phatna la sa khawm ni. I nuntakna mimal khat kim i zak Pasian kammalte tungtawnin maipha sungah omte hi hang, a kalsuante hi hang. I tuah thu khempeuhte hong bawl hong nei Pasian, na deih bangin nuntak dan hong hilh in. Ka lampite nisimin hong lak in. Na deih bangin hong kan ka theisak in. thungetna i sak ni. I lungsim khempeuh tawh i Topa kiangah thungetna i sak ni. Amen. Ka tup ka sawm, ka geelna khempeuhte, ka geelna khempeuhte, na minthanna a tawntung hisak in. A tawntung hisak in. Amen. Halleluiah. Na khut na khe kam na lungtang sungah thuk zawn thei nuam hi. I thungetna i sak ni. I Topa Jesu khe bung zuan khawm ni. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei, na lungtang tuang nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang Pasian maipha ngah Joseph in ah Pasian maipha sungah a kalsuan mah bangin nusiat dingte nusia, nial dingte nial in, Siamah Cingnu tungtawn i zak om mah bangin maipha khempeuh zong thupha hi ci pah lo in ah, ka Pasian mai-ah hih mawhna lianpi bang hang ken sem thei ding? Ama maipha ngahna pen Topa maipha, Topa mit tawh teh den hi a man. Tunin nang le keite Topa in a Tapa Jesu tungtawnin a maipha a hong piak mah bangin Joseph bangin i tuah thute lakah, maipha cihte lakah mite maipha bek masak ngei lo in ah, Topa muhna ah hih ka tuah thu, hih ka san ding, nusiat ding nam hiam, san ding nam hiam, teel ding nam hiam ci-in i khen theih nadingin ah, i zak a kammal om bangin Topa in mimal khat kim a thakin thupha hong pia ta hen. Topa hong deihsak lohte en zong deih lo ngam ding hang a, Topa khak kongkhakte en zong lungdam ei Topa ci ngam ding hang a, sinkhia dia kisamte sinkhia ngamin, delh dia kisam mite a delhin dangtakin i lunggulh theih ding zong Topa hong deihsakna hi. Tukum Topa maipha ngah kum i cih mah bangin, tuni-a Joseph nuntakna i zakna, Topa lamkim lampam i sikkhelh loh nadingin a maipha sungah i kalsuanna ah tangtakin ah ei a ding a laimen, vawl het lo in, khial het lo in, Topa hong deihsakna a maipha sungah a tawp dong i kalsuan zawhna Topa in suaksak ta hen. Amen. Topa lungdam mahmah ung. Na kammal manpha ka sa uh hi. Amen. Na thu pen kote lam hong lak ding meivak hi a, Amen. Meivak bek hi loin ka paina lampi uh ah khuavak ahih manin, Amen. Bangte teel ding a, bangte teel lo ding, koi lai sik ding, koite sik lo ding cih ka khentel theih nadingun na kammal Topa manpha ka sa uh hi. Amen. Siamah Cingnu tungtawn mimal khat kim nong hopihna, aw Joseph nuntakna zangin nangma maipha sungah kalsuanin kan nuntak kawmkawm mah un ah nial ding, nusiat ding, teel ding, delh dingte Topa a khen thei na tate ka suah nadingun ah mimal khat kim thupha hong pia ta in. Amen. Joseph mah bangin nusiat dingte ka nusiat zawh nadingun ah Kha Siangtho in mimal khat kim nisimin ah tha hong guan tawntung ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang hi ta hen ci-in ah ka Topa Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin nang hong bia in nang kong phat khawm uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam a ngei guai, i sia di vei a te Topa thupha na kici un la.